Ya mga kulelewa. Magkawe ele paio no kasi para pai. Bawe kio mai na kio mai ka ki fo. Da kio mai na. Tauli ole mariko. A kio mai. Ya kio mai ya. Fo kalai, mas fo kalai. A fio mai le pai amba wolunga o kaku vai nga fai. Ia se mai a kala mai o ko a lewa kaku fisi fai. Ele mau ko nga wenga le kaku riko. Pai a leo ngiva mapungi ala vai ngai kayao. Kayao ngali ngalua. Ngamba ko fa pelea. Pai o kaku vai nga fai. A fio mai amba kala mai au. Ia ile so mako lengonga. O le pai o kako vanga fai e fa vai le kua. Kako mua lo ile kua ile au fingal be. Kala ro ia lo kako felo ingal ngai kaya. Ia malanga ngai kumu le falo. Sale polo po kuisa mau. E mo mua fa malu nuatu. O fiu e vai le si vai ngala. Ia lei se me silo tatu silfa. Pa bele salu polo la tatu se e lo safo lau. E peo na e fitalai. Wala wa tulo ile ava mar falo alo le sunga failot. Sumaya tatu moli la palapa o malo. Ya mai au na failo sa matu tala ile ava mar falo alo i tauai. Tula ia mo le nganga falo alo. Sori tui nai le pai a moalunga o sao nei. I pai a mamamanu o le aso. O le ata oto whawa i au tailo loto e le o i aisa mātu tala. E lo mātu tala tonunga o lo i aile au toto au ma le au fuelo loa. O le lato fatu ai ngā silea. Au le alo mātou tūlai, ona o so mātou wawanoa e whai ai au masui o le auso. Le paia mawalunga i nofo a whawhengai ngai fia o le tātou nei i tū malo. E whai maosi taulanga wale so, mori la palapo malo i le atua, wa o lea ua taunu i le manuia le whamoe moe, lea ua tātou lau lua fsila whai ai, ini niva mapuni alava. O maia se o tātou tapu ai atu i le tua, i le vi inga o le tāstou pa ia e whawai ai Samoa, i le suafo le tama, male alo, male anganga pa ia. Anganga pa ia e, lo mātou atua ma le mātou fiso sonisiri. Fio maia tātou mafuta ma oe, e manui ai le mātou sauninga nei ma le mātou whamoe moe o lea ua tau amata. A oe te tūlafua ina lau whanau. A wā au no ma oe whaiva vale lava ni o mātou whaiva. Tātou malau o fio e manui ai le mātou sauninga. E mai se le whamoe moe o le alo atu iai. Le taitai whono ma le paia. Ua mwhai o na mātou mafuta i le nei aso. I le manuia. O lea le titalo e ala i lau lama suafa Yesu. Amene. Pese lea kalesia e whakasa, tātou te vivi whatasiai, whaftai i le atua. Whawhetai i le atua, wale nata, tautupu. Now
O le folafolaina o le afionga pa ia le atua. Tātou te maua mai lea i le tala le lei na tūsia Ioane. I lona matau po e tolu. Fola le foi upo e sifuru ma le ono ma le foi upo e sifuru ma le fitu. A wāua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia awina mai ailo nā tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi o e whātuatua ia te ia. A ia maua ia le ola e whāvavau. A wai le awina mai e le atua lo nā tali i le lalolangi. Ina ia whāsala i le lalolangi. A ia whaola ina le lalolangi ia te ia. O le tala le lei a le ali. Ia vi ia oe le ali ia Iesu Keriso. O le ana watau a le kalesia katoliko i le nei tausanga o lo whapena o na wholau ai le kalesia o au i le lalolangi. Ua whatau ai le nei tausanga o le iupeli. A tatala ma whalau tele ma tui le loloto le nei tausanga o na mauai lea o le aunga e whapena o na savavali whatasiai le nu o le atua o le whainga malanga o le wha moe moe. O le whainga malanga o le wha moe moe. A pilgrimage of hope. O lona winga o lea ua whataoto mai e le kalesia o le nu o le atua o le nu whai malanga. O le nu folau a o lea whainga malanga e iai lona wha moe moe. E leo se whainga malanga na o na whaifua ma tāpena fua a o le whainga malanga e tāpena i le tangata. E iai le wha moe moe, o le a le wha moe moe, o lona wha moe moe, ia tātou a inga sila whai ma le atua, i le ola e wha mawau o le manuia lea, o le tangata kerisianu. A tātou te pai tua le amatanga o le lama sina. Upe o le taeao, a wāta penanga le tātou vaenga whaupai. Ina ia manuia Samoa, maona tangata. O le aunga le aute, o le whama moa lea, o le whainga maranga. Lea na o tau whitai tunga ai, tā miro ai, i le mautu tele e sovai. A lea o tau tau mai tumuane. Lea o toa mai ni niva mapuni ala maa le whainga maranga. A se o valo le whatotoa. Whaftai le atua isa, le anga iai le taritonunga, na o tau ta pena whatasi ma le atua le wha mai moane nei. Ina ia fofola le whala e whailoa le atunu, a whai e alu suakanga le vatele, manuia le wha mai moe, o mea ia manuia ai le atunu, o mea ia manuia ai Samoa, o mea ia le afiafia, ma ola sa loto ai, le nuu o le atua, i tutonu o le tātou o tunu. E lea ia se whainga malanga e whapenao na malanga ma folau i le tofi mali. So se whainga malanga lava e iai a whawhitau. A le ese le tāua o le iai o whawhitau li tonu o whainga malanga. Aisea, lea ana le iai ni whawhitau. E le mawhaifoi o na toe maua nisi manatu le lei. E mati ai, mea sili ma mea lelei, o lota oto iai le wha moe le wha tua i le atua, sa moa utas. Le ala o te pai ula o tangai ula. Wa toi o se anga, wha no ma wha maea la o tau folang. A le lava e moli mawina i lunga o pena te whailang, leavoa o tātou lau lua sirifai. Le lava e wha sipolia le rofo le atua, i loa o tau sarifua maranga. Aisea, le ana o nae, au ai le atua i lo tau wha moe ma le tāpenpena. Ma lo le tāpena, ma lo le saun. Talitonu foi o mea ua o tau fufola ma whailoi le atunu. O mea na o tau tāpena whatasi ma le atua. O se ui lava i se tau whasa ili. Sa tāpenpena iai, ma fefuri sa iai o tau finangalo ma ni wha moe. Sa tauna i le atua, aisea, le ana ua o tau talitonu. A no ma le atua, le ai lama ma se mea le lei e whataunuina.
le la ma tato mata yai i le rofa siri e so le tua le wa ia faia me siri mo tato le o mo faia o tato la dua fa tato fa no longo le upo le tua ni yaso o le na matawa le tua o le o fofola le fala o le na matawa le tua o le o failo mai o le na matawa e taula iai ma whawai iai na matauma e whatino ma whauwhaunde na lorangi nei ai sea le anga o le na matau na whawai le rofa siri ese o le tua ai leo se na matau foi na whatino ini mesa ili mai inisi manopo nisi atunu gea o le na matau na whawai atolo na tangata leo ta otoio na paia mo na mamanu ile langi ai lo mai lo na langi le lo langi leo mafuta mo tangata ai sea o na lo na lo fa ile tangata o le famo moe o le na matau ia manuia le tangata mana ia o upon fa ipo sfuma fitu le la to fa tawina o wa ile ia wina mai le tua lo na tali le lo langi ina ia fa sala le lo langi ai ia faola ina le lalolangi ia te ia se lofa ina wina ese a tatou tilo iai wa o tatou o ke visiano wala langu o mai nganu o le feau o le tala lelei wa tatou mana malama lelei le tuspai a tatou mata iai le fatinonga Yesu o lala nganu e ngafao e lei fai mofie na ui le ala le koluse o le ala puapuanga ui lava ina tele tala na amusia leo na whapenao na whai ai sauanga ia teia pa ufa tolu ai na toi tūmanu malo i runga teia o ma taunu le whamu moe o lonu tama ina ia whaola ina le larangi wang sal le lawa na tatou tilo ia le lawa na taunu le whamu moe na maniu whalaba au lunga o koluse sa saba ino na toto ia mangalo le tangata wang sal le anga le aunga lea ma le whamu moe lea na topule iai lo na tama na fio mai iai le lalolangi nei o le fesili mo tatu vaenga whaupwhai a whai na ofo ina atoe Yesu lo na tangata e whapenao na osi ai le taulanga o le fesili mo tatu wa e saunia a whaia tu lai mai le whau tato vaenga ma manuia le wha moe wa e saunia e ofo a toa long tangata e peo na ofo ina Yesu lona tangata e whaola ma ia manuia le lalala o le fesili le nā aua te vai fua i le isi o uso a tauba e fesili i oi a toe wa o saunia am I ready to sacrifice myself for the betterment of Samoa and his people? That is the question. O le fasili na tau fasili ai. Awa fai tatou tulai mai. Ka kire ko fia fa longo ai upu e masani ai ia pa loka upu nga ia. Fai mai ia. Ta ko maka wai. E ku mai lo foi kamala ia. Hale ka vili ai lunga o kio aka le ko kilo mai aka ko. Ka kele ko fia fa longo se upu. Awa nei toi a mai a fa upunga nai le taimile nei. Ai sea le anga e fa tua i le atua. O le atua le wa mamanu ai lo tatou sa. Awa lane i fa ngalo le atua. Awa nei fa ngalo le atua. La wa fionga li tai fono mo le paia o le tatou. Vaenga fa upfai. Ele toi te pasa i si tua. Ai au ngafo toi te pai tua. Ia mai eni mawhauwhaunga le lei e te tapena i tai au. O le mea moni lava ia te awa ia, te ilo iai na mātou tūmano, mana i o uso. A o awa ia, o le mea na tupu ai le whawhita uli tātou vaenga whauwhai, le anga wau tau whangalo le atua. A ua whai i le poto ma le ata mai o le tangata. O le upu o le atunu, a sasi tai, tonu uta, a sasi uta tonu tai
e le to i lalo i sesi. E le to i lalo i sesi, i le alu i lalo. Ma ta pena i le file mu. E pe ona matou fai atu. E au ngā mei tupu. Toi mati ai se tai au fo. Sa ngā iane ai o tai. Au ana i whangalo le atua. Au mai le atua e whapena ona tua e whatau tai alo tau sa. Au ana i pei o le au apostolo ino whai atu Yesu. O e ta pena le vaa tātou o atu le isi tua le vai. Nā velo la tau wata mai le vai. Ma mea ua le fesilingi a Yesu. Ai tu Yesu e whatau whai tua le tau mude le vaa. Le ale mena tupu ai. Whai mai wa alu le whai ngā malanga. Wa pesi mai matangi. Wa sau wale sami. Talof. Wa sola le ata mai. Sola le ata mai. Le ale mena whai. Le toi o ai tua le tau muri. Wa whanu mai Yesu. Le anga o Yesu o i o le puni matangi. O Yesu o i o le tali manao. O Yesu e toa iai. Mea tātou te mana na o iai. I o le whiau le nā. Whiau le nā. Se i o li liu kasi fua i da waenga ia. O le upu o le atunu. La mea kou kari e o le kau whai aku rikata. O le upu o le atunu. E le sili le tai lo le tapai. E le sili le tai lo le tapai. O upu na le atunu. Le tapua inga le tātou vaenga whai. E le ngata foi leo le whafonga sa mua matunu i nisi foi vaenga whai. Toa le tai. Au mai le file mua ke riso. E pale la ia ua i o tātou la ngona ma wha moe ina ia. Ina ia e manuia le wha moe. Awa a masi se whatou tainga a e tapua ia. E a e manuia. Ai a whai e si le whatou tainga. A e tātou tala noi upu malolosi i lunga o penga whailangi oka. Iau whea lao le a whanau mai eise manuia. Nela lea sa moe toni nei la tunu. Sa moe whafolo whafonga mai. Ia toa le tai. Ia tātou maua se whai ngā whiriwhilinga. While mu. Ma le manuia mai le atu. Fia wha umasa upu. Mana tua ai se tasi o ta mao le atunu. Talo whai. I taba ainga. Tupua tamasese. Se tasi na whapena o na malingi lona toto. Ina ia sa o loto ai sama. E leo se toto na malingi fua. A le toto na malingi ina ia sa o loto ai Samoa. Le ale tala le nei ta mao le atu. Samoa to le tai. Samoa fi le mu. Ia ngalo tot. Ina ia manuia ma sa loto ai Samoa. Vi ia le tua i le nei ta ma. O upuna. O ane ia ve se ia tau fina ngalo. Ina ia ta oto ai lang tonu lau whai ngā whiriwhilinga. O ai lava e tu lai mai ma whiriwhilia le tua. Whai lea mo tātou. Ave iai le tātou lango. Ina ia manuia o lātou whaiva. Manuia ai Samoa. Malu tātou watunu. Amen. Se o tātou tatana. O le vinga mare whaafitai e whaafoia te pēr i ante oelo mātou tua. Wa o le lava mo mata nofo lau whanau. I mea mata ngau fie wa e whaia mo mato. O le nei lava wha moe sa wha wao, wha po, sa tau mate, wha mea tai tai le ato, ai peita. Ia o lupe asa wao e se au lewa fui fatas. No lo walofa ma lo wanga le lei. Sa o wha la le lei wha aftai tele lo walofa. Wha aftai wa e tape na ina lava. Mea mata ngau fie wha tepa iai le wa ai al tangata. Nei o mātou tari tonu ai pēr. O lo soifua oe le atua le tamā. Sili ona le lei. Ua mātou turi vai maifo i ai. Mutapua i atu i ai. Whamalo whaftai. Wa o lea ua sau le vaa na tiu tau mai le vaa na tau. O lo la lango pēr. Foe le vaa na whao folau. I loa lofa malo wanga le lei.
lea ua mau ai lenei fesilifaʻiga a le matou tatalo matou te faasifo ua naʻi matou ni tagata vaivai ma le faatauvaa i matou ni tagata tumu le se ma le agasala faamagalo lau fanau faamolomole a o a tapenaga o a fuafuaga o lenei asi le a faapena ona faatinoina i le matou mafutaga nei tatou ma oe e manu ia ai fuafuaga uma na ia mata i lau fio faaiʻu i lau fio faamanuia i le afioga le taʻitaʻi ma le vaega faaufai ia sagaʻi ane ai o le tai lowalofa ma louaga lelea ua le faamoemoe o aluga o le tau o aluga o faigā filifiliga ia vei latou ni auauna faamaoni ma ni auauna aoga na ia manuia samoa e ia faasilisili ai le viiga o lau fio faamanuia maisi o matou itumālo ma ua foʻi so latou finagalo ia auā lava le tapenaina o lenei faamoemoe o le atunuu faamanuia ia samoa faamolemole lo matou utua se taimi o muamua le faaigoa lenei masina i lana faigā filifiliga fio maia tolau api oe tonu o i matou taito tasi na e matou mau ai se faigā filifiliga toʻafimalia ma le saoga lemu e ala i lowalofa tunu o faamanuia nei o matou aiga uma o loo ai taumalele ia tunu i fafa ma ua foʻi so latou finagalo lelei na ia tapena ai mea silisili auā le faamoemoe o lenā le matou tatalo e ala i lou lava suafa iesu ua matou ole ma valaau atu ai a o le manuia mai le atua e silisili me manatu ia i le tagata le alofa tunoa o iesu keriso a le mafutaga mo e agaga paia nei e o'o i le faavavau i le suafa o le tamā ma le alo ma le agaga paia amene se tate tu ai le to maniti tino i pisanga to ya su atu vai malo i puenga e lo tali tonunga o leva no tu tali nga o fa nga ngase ya pe ono matu fanyatu ya pangale lo matu na una utainga se to fai le te fono male vaenga fa fai a wale o fa tasi le futia male mele na ya ile so matu vai vai ya va tele atuna le amanga lo iso matu sala o longo a pe o le fai vai vao o longo i tu per talenga ya faleata o tala leo malia le tamaitai o salvalas e o longo fatu tuila le tupua nei ma le malai nei i le saunoanga ma le male lenga i la wafionga i le tiakono a wale fe au le tala le lei ua tō matawina i le nei aso ma le whamoe moe a wale tātou fesila whainga malo whai o le whaiwa malo la unga pau au lea o le fesili na tū mai pe wau tau sauni ea are you ready o le tali ala vea paunga te o tavui is ready. He is ready. He is ready to rumble. He is ready to offer himself, to sacrifice himself, even lay down himself for the sake o tau umaia wafia. Tato tu malo. Le reli le na ua reli ai lo tau sui. Ia, e ti lasi lau whionga ti akono, malo ta pena malo saunga. Whamanuia le tua i lo whawhale le malui, i niwa ma puni alawa. Awa le tau manua ina o le whitangalo le tua. Tele ni nganga tau anga ina, awa le tua malo na malo. E whamalo fo i le tapua inga le, talasa, tamasa o le langi, e whapena on tapua i whaiva o le nei fiafi. Ia, a bela sa mātou whamtalanga, ua tāpena e le vaenga whaau whai, sunga le te tai le lauli le mali toa, ia mar whātutua le tua sa mua o tasi, ia se mea alofa i lau whionga le ti akono, tai tai o le sauninga, e tasi le awheta la.
Lau susunga le tausi matanga luenga, le kālesia I wailele nei, e tolu se lau tā la. O le tātou whengainga a sofitu, e tolu se lau tā la I lau susunga. Ia, o le sifoi a tātou whengainga o le kālesia lava, o le kālesia mamona, ia e tolu se lau tā la. O le sunga ia pule e tolu se lau tā la. Sunga rwa whengainga ia pizza, tolu se lau tā la. Bishop Tangaloa, tolu se lau tā la. Bishop Tauiliili, tolu se lau tā la. Reverend Mayama, tolu se lau tā la. Pastor Solomona, tolu se lau tā la. Bishop Vaufere, tolu se lau tā la. Bishop Aleka, tolu se lau tā la. Pastor Leu o le AOT, tolu se lau tā la. Wa whengainga le whakasa vai lele uta e tolu se lau tā la. O le fionga ia Mulipola na Rosa Mulio'o, o le Tumalo, o Palauli Tasi, mo le fionga le Tiakono ia e Tilasi e tolu se lau tā la. O le sunga le whainautusi, po le whatalenga ia se le aulawa au, mo le ekalesia sofitu, o le toe fiumai, I wailele e tolu se lau tā la. O le fionga ia Samaina, mai le tumalo sa nganga tasi, mo le fionga le Tiakono e lua se lau tā la. O le taitai o le sauninga, mai a Tauanuu whainga tūpea, mo le taitai o le sauninga, e lima se lau tā la. O le awhionga ia toi lupe o ne semo, o le sui whaolioli mo whale alilitasi, mo le taitai o le sauninga, e tolu se lau tā la. O le whionga lava ia toi lupe, ia mo le pawhengainga o le whakasa laulii, ia Reverend Peter, tolu se lau tā la. O le whionga lava ia toi lupe, mo Reverend Ulatipa, ia e tolu se lau tā la. E whakasa le tongo whamolmole. O le whionga lava ia toi lupe mo Reverend Petaia le avai e whakasa whangali e lua se lau tā la. O le susunga e le palitele le whonga o le whono ia mo pule lio o le Tiakono Katoliko I laulii e lua se lau tā la. O le whionga lava ia toi lupe, mo le whiangainga le whakasa vai le leuta e lua se lau tā la.
O le awhionga ia foisala lilo tuu ma le whaltua mo le suifa o lioli mo nganga i whamaunga lua mo le sunga i le whawhiangainga AOT laulii e lima se lautala. On sai mai e o mātou whawhonga i le ao loutou maau. O le whaitatu tau sala. O le awhionga i a whiu whaolatane Bonifacio mo le sunga i a pita to le whoa e lua se lautala. E whakasa lauli i whamolmole sunga i a pita. O le awhionga lava i a whiu Bonifacio whaolatane i a mo pasta o le AOT lauli i e lua se lautala. O le awhionga i a vui i inga mo le epikopo i laulii e lua se lautala. On sai mai pēr. O le awhionga i a moe whauo mo Bishop Liu o le tongo e lua se lautala. Whaali mai whiawhia pati. Hey. O le whionga i a tinei ai au sange, sui whaolioli mo whalelatai ma samatau, mo le whaiwhiau a sofitu i wailele e lua se lautala. O le whionga i a tilafono hanta mo le taitai o le sauninga ua maau i le lua se lautala. Whionga i a tilafono. O le whionga i a fui mono tito mo le whaiwhau e whakasa vai le leuta e lua se lautala. O le whionga i a tupua Ioane tupua o le sui whaolioli o le apingi matula epa mo mose o le ekalesia a sofitu e lua se lautala. O le whionga i a leota laki mo Reverend Peter e whakasa e lua se lautala. Oye. La ule o le maliotoa tawanu tuipea ma le whanau mo maiawa tuu tangiaa e tolu se lautala. Noma. Ja. O le susunga lama i le laule o le maliotoa ma le whaletua ma le nofoalo mo le whakasa i le tono e lima se lautala. Ula tifa ma futua. Sorry, ula tifa ma futua. Ia usasi mai le. Ia o la tau whonga no i le au lo tau maau. Ia ona iai lor mātou te tonunga. Ia, o sa o le aso ma lo tau taringa. Le au o mātou sa, mātou tā pena matua whawhanga, au whai ngārue. Ia te ai lo tau wheitai. Ai o le avanoa le leile nei, salpolu. Ia mai se foi le. Pai o lo tātou no, mai se le tu malo. Ia waso tau awa whatali, ma whalau lava whaftai.
fua mea I makausa. Whafkai lau au. Pai al kāku vaenga whai. Wa na vea. Wa mau alunga lava whafonga lo kāku I kumalo. O ngā loko mangaku I pai o leo whenga ruenga. O mangu I o lo kāku vaenga whai. Mako whapelea. Ia foi le kua loko anga lelei. Kaui whasiri. La mako ule koe kairia la kula whanga wapa ia sau ngakao Samoa. E a fua mai le onge le ufikia se ia pa ia le whawhao sa uli. Wale papalenga e o kamba mo la kua inga. Ai kai ngange le whala le se e o whale polo ko finga. Ao le so. Mangaku lo kako vaenga whai. Lele ua maru kawele pa ia o kupo le kumalo. Afio mai ka mako whapelea. Le anga e whainga ka o le ua kako kala me whasolo I kukongo le malai o ngiva mpugi alava. O le malai lea. Ngā mua I awa ia Samoa. Ua ki ngā mako karika whai mai o le ngu le I kumalo mako o mako. Ao le I kumalo le ngei ngā mua ua ia ba. Ngā mako whapelea. E la mako suia. Ya whainga kao lele ua whio mai la whionga I le sauli. Ya mau ngalo a whio mai fo I le whalolonga mani mamalo la inga salavalas. A whio mai ale. Ya voile ya ele makua. Mali mai ku sa mau mai ku ale whia. Ya ngua whapelea la uli. Ka maku singa lava o wala sauli. Baga ia le leo o ka paesor. Ta o ke le lo pikingo o ele le lu le. Ya, mga ku leo wa fio mai ku le pupu le fonga le ala kaua. Le usoli mare ke yali malo le manikoa. A fio mai le makua. Ya sumai. Ya malu kawa mare paia ya kusamau. Fapelea lauli. Pamaksinga. Ava ku le popo. Ya le ngā vai a koe le se kapa o le fionga. Ya le fio mai le fionga I le la kamba vai a le a kusuga le kawama lu mangwai. Mali mai foi pul mangafa mali mamalo ngo foi kuainga ya sa le pon. Pa mangsinga lava. Ava le pu le fionga le la kamba. Ya magaku le ngau ka ko kala me fasolo ko gol bala ngiva pungela ba ko fapelea la ngau le afio mai pai il fal fia le fio me Samoa ke mo kavui mal pai ya ka fungafa fa mang singa lava wala fio Samoa me Samoa dai Mangaia le leo. Ia lauri. Koso le falaba. Koso le falaba. Ia le mai ko kala le mane ngang fa lolo. Ama. O ke kua ko ai mangiki a kingo I fisanga. Nanga I whainka. O lele. Wa whio mai. Le paia. Mana mamalu o le kumalo. O ke maa kua ni ngai. I leo loko. Le whena inga kanga loa. Mana auli. Pai mai kanga loa ya lauli. Se na auli. Se makua e au le laise. Awa me fuki mai loki. A me la auli a kangalo. Kangaloa. E le whaingo fie. Le sa ilingo mea ia.
O mango ia, po lupe ia, ngasa ini mai vangu. O lupe ia, ngasa ini mai goafa. O lupe, ngasa ili mai maunga. O lupe, ngavao ese. A o lele o fui vakasi. Lea laua, ka o koe ngai a kaka, ka o lelea. Pei o sa afi ai ka mai kai o fiki mau polonga. Fape ngā le lofa maleanga le lei o le kua ni ngai kai au. Kai mai o ko soifua ma se o ngeola. O lea la. Suli ai le lofa maleanga le lei o le kua. La le kusi. Ia lua fili a male kua I mele nei uma ke faia. Ai ka oko I le po. Ia ka oko o le kua. Ai ala foi le kai au. Ia kumu ala loko le faf kai ang. Le sui fa rioli le kumalo. A faia ke faia ia mea. Mau ki ngo ala sal paloka. Au ke le lola le di. Ile malo le langi pe ke sao ai. Ai ole ave lo kongo ala le kao le ngisinga. La ngai fa nga ka. Le mo avsi la. Le mo avsi le o fa lo alo mai ai. Le paia ma le mamalo le kumalo. La o fionga. La ule maliko. Ma le paia vai nga fa fai al fa ko le ko sa mo kas. Le la kom fai fo fo le na. Ya ba itu. Ya ba ko fai moka. Ya ba mo nga ilawa. Ya ba fa nga sua wa pule ko mo. Aya le nga luenga le ko. Pe mai au mia le au. Un kala le lo nga. E kele ala nga fo aba. Kasi ala aba ke mau ki ngoa e mo infamau. Ya ba le ya ni ma vaenga. So asamia baba, ya ku porpola mana folasa. Fa mai ma vaenga. So asamia baba. A woki o makangu le wa. Ko kuri makai le o ulu. Ko a me la kupu foi. Pekai. E lua ala au ma kupu foi. Ele mala masa mo po ai ala au. Au ke le lofo. Po fenga ka ai le sumu le asau. Alu le la au le. Abo mo ka o ki ai. Ke le mala foi po a me fa ai. Venga ngali. Venga eko. Venga susu ile. Ile la au. Muli angi. Ba ai ko inga. Wangi ngiva le sumu. Ale mau ai. Le ngor malai ngi. Malai ngiva. Mapungi ala ba. Ene uman kala. Ngiva kwala ia le sumu le pole yole. Le sila au. Oke le lo foi po anga me fai ai. Venga aki. Venga lamu. Awa vaya. Wa ke ali ngiva. Ngai loe ko inga sua malie le na au. Perkala mau. O ingai lava ava mua. O ingai fo inga kolo mua. Ai ko ke sila fia la ko. Ko fa kamala ile kolo. Ko fa kamala. Ko le fa kamala ile kolo. Mangu va pe ngai le suka mai ngai le kolo mua. Ai le afainga. Bakua so mo fonga e mangalo so leo. O lea wo kaule mainga ava. O ia no petinga. O ia ava kumasi. O ia lakas. A ole malo. Wa ko. Wa lava faso. O lea fa ia le pole kangalo. Saus ka mau leite. Lau sungale.
kai o sangin langa o ko ai mua so se mea ai sea langa ko ngal buenga ko ke kakalo ide ai a ko a mea ra oria pe ai o ko olea ave leipu e sunga le ka fengaina e kai o sangin ave leipu e sa fengaina Avalei, está ferrado. Avalei, está ferrado. Avalei, está ferrado. Agora pode, langa o ko ale ko fai mai ko ke kakalo mamangui ai pa kida. Avalei, está ferrado. Esse é para ferrar para monmoli. Ya. Komaro. Ya. Avalei, ninguém, ele sabaras. Ya. Kalau pepu, apa ni? Lagu kya? Apa lagi pu? Semua. Sama. Apa lagi? Apa lagi boleh sungai kawa? Sungai kawa. Ya, bukit. Ya, kau makui. Apa lalu? Ya, kai. Ya, kumalo. Ya, apa lalu? Vai foi o polio, vai do foi o valor. Ya, tao phiêu mặt cái phông đã vào đây. Ở đây cô là phiêu mà cho cái này. Ở đây cô xuống mà cái cắt phiêu ngoài cái cắt. Sui phong kalai, apa lagi pulau fiong. Langai ko kasia sama dia pokok dia ngai ya, apa lagi boleh mereka berpola, kau loa. Ya, jadi berpawa ya apa lagi fiong ya pia, pakai pulih pakai di farwal. Ole, ele se isumu tatu no ole isumu mai le ala taua le sa susu ole au. Ai se fate a sinela. Ya. Tai tatu kumalo ole ava fatani le tatu no i lovre. E tasi le afeta la. O tātou no i le tongo e awheta la. O tātou no i wailele e awheta la. E awhape foi tātou no i whangali i e tasi le awheta la. Ya, whamaluluat.
sui fai lau tusi o le vaenga whaafai. Le a whionga ia pali tung sala leota mo le fuatanga i le tongo mo le awa le tu malo e lima se lau tala. Mana tua e le noto le talenga le pai valo le tui manoa. Mai ai le ilasia le luai pai au ana fatu lou. Le ana le no foa e poe. Le anga o le i whaesa mātou tala i le amatanga. Le anga e onu mātou fatu lou i utu i le sā. Ne ia vea lea malape o le tātou mātanga le nea fiafi. Iei whailo mātou tali tonunga. Ia langa e mamai a le tawae i ona fulu. E lele fo i le toloa ai maau ai lona vai. O le ala lea, e mātou te whātu lou ai le tupua nei. E ni niwa ma puni ala waa. A wale fio le to fio li, ma le maupō. Susu le ngā te iala, a fio le ala tama. Susu whai tuisunga le tawa ma lua manuai. Ala na tai no foa ma tua no foa. Ma le mamalo si salu pō. O te whātu lau whai le tupua i whanua tanu. A wale a fio le ainga salvalasi. Le fio lau a fionga le niu o le sawali. Fio le usoli i ma lau tau tama. A fio le whanga i ali i ma le matua. Susu mai o lua tu sa mau ia ma upu le whale atua. O te whātu lau foi le tupua i lalo kea. A wale a fio o le fofonga o le ana taua. A fio le usoli i susu te iali malo mali toa. Su mai le tui sa mau. Ia male nofo i tua inga i ia tui sa mau. Le mau ta wa. O pa ia. O lea wa sa sao i le maotanga nei. Ua whaafesanga i senga ula. Wa susu mai le susunga i le la ulia le mali toa ma le vaeng whaafai o le whaatutua i le tua sa motas. Pa ia lava lea wa la fio tama mainga o ainga ma la tu tama le songa pule matumua i tu au ma la taua inga le tai ma le vao fonti. Ua mautu mai i soutou awa whatani. Lea ua whetala i awa le whetalainga i le ana taua. Ua whaila na pule wa le pule ua lava ma tutoe. Mori ai le nganga o le whamalo ma le whawhitai. O lea whai ua mai ao na si i le vi inga i le tua. E iai lale tale tonunga o le vea e po ale so o tātou sula e le lilo e le lanu. Ai tauia o se ula, tauia o se pua e ulai o tātou ua mo tātou whapeane. Lea tua la upule lea ua tō tele. Pa ia o Samoa, pa ia o lea e awhiwhi i le maotele nei. A wā, e tai au nei sa wā, ma le tai au nei sa mana, ma le toi aso nei tō mua. Pa ia fwoi o le kalesia. A le susu mai lau whai ngā ruenga totofi o le tua. O latu a ngama tausi lea. E tele la aso i le lau aso e tele tai au i le lau tai au. A o le aso le nei. O le aso ua whaia e le li tātou te fia ma oli a. Le aso ua susu mai le launi o le mali toa. Ua sa sopa mai i tu malo e 5 matasi o Samoa. Sei fofola le fala. Sei whailoa le angawa tau. Tasi a le au maute. Ia manuia Samoa. Ia manuia Samoa.
Fia la umia, pangalea. Tate wa ai le taimi ni o mātou pongia. Nā ngai ai no mātou nau tainga. O le ta ale whini sa mo. Nei sa tia mātou le ala. Ka whapele o tautala umi o le bea. Ai ai no mātou tautanunga. Ya, wa tele atu nā pia o na whaya. Ai, o le hapapa ave loa tātou whamoe moe. O le ai, tātou o mai ai. I le au te le so ma mātou o mai. Sei susu mai, le susunga le laule o le mane toa. I le ngata sei tō sautou inati. Ai sei fofola le whala. Ma whala wiloa. Tā pena penanga, al tātou waenga whau whai. A wafi ringa sa mo. Tātou pati whatasi, whawhenwai, songa i le mane. Whauda tātou toa. Mai o le tae ao, ma le afiafi o le urua i aso lea. A lea ua wha solo e la i me ngase aina ni tā musanga. A le lava tātou te vaia, le tū mau le lofa, ma le ang le leio le tua. I loutou soifua ma so mātou wola. Nā nau wha popo atu e asu atu vai malu i poenga, tātou i tū malo. Pai mauma numela momua ua mātou tuai mai. Ele mawhai o na mātou whātope laua tū maanga wā fo i lei tū o le vai le tātou i tū malo anoa mālua. Malie a whenua lo tō whinangalo. Pē tātou te mamoe ai nei, la tātou whāwau. Ai whāftai lau tō tō whā, whāftai lau tō whātamali i ono lau tari mau. Ono loutou vale lofa, ma loutou lofa tulai i le mātou sa vale mai. Lea ua maea o na velo le urua i aso mua le malama. O mori lapalapa o malo. Tātou te tutu pe le tō o matepa i le langi. O le na whaia i tātou uma i lona whatusa. O lona lofa ma lona angalelei, lea ua maea o na pai o whanua. Le wheau mo le aso, ma le wha moe. O le whau awhia mai, tupu mai, tapa au mainga. Whaleu polo o tō whinga wāle tātou i tū malo. Vai maunga o le ainga. Mai fusi ma whanua tanu, la lotea, ni niva ma puli alava. O pa ia e tō mau. O mātou manatu, tātou ave le iuta. Lea ua whetalai atu la vea i le rio le tō. Whetalai awa lea la taua. Ia lea e tau whau le wa. A whai whau lasau tō wha whonga mai. Ia o i nei o lo i ere tō wha e mana o na o Iesu i whao diotu. Sala ia i awala. O lo ta oto i nei whao tau tanga e pou wai lo mātou vai ma le whata wa. Hui o lea so ma le wha moe moe. Le nganga whaftai le tua. Vai maunga numera tasi. O lea whatoa tātou visir wha. A tatu le tō ma tepa i le ata. I le lua awhe lua se fulu ma le lua awhe lua su tasi. A tau ma whailo mātou sā. Mātou te leiso lia le tātou i tū malo. Aisea, ele iai se tasi na musu ina le nganga pa ia sound fast. O te lei manatu foi o te sau e soli mai tato i tu malo. Pe tau sa ili sesi. O te whaalo alo le tō whaare riu. O te whaalo alo le tō whaaturi a popo. O te whaalo alo le tō whaa Samoa. O te whaalo alo le tō whaatu sunga le taua. Malo te tenunga te matavui e iai le aso le tua. E iai la le tae aore nei. Lau whai ngā runga te tofi e le tua wha malo mo le whiau. O le whesili po ua mātou sāunga. Lau sunga te tai o sāunga.
ua mātou samu. Upu tau tino, ua mātou tāpena. E lava no whai atu. E oi le tātou lea wai le mati inga, ma le whatu inga, o le oluai aso na velo. Ai mātou te li whangalo le tātou i tū mālo. O ane mea na tau i ai le fo langa o le wai no fo inga. Na e tau te sirfia. Na tusi a ao sa mo le whatu tua i le tua sa mo tasi. Na whamanuia le tua le whatu tua i le tua sa mo tasi. Nā nai o na tūla i whai ngā malo. E ui le lea wai o le tātou sui o le tātou i tū malo. No o mana malama le lei. Aisea, ele whai ngō fia tō whara tātou no. Ele malue no fia tō whara tātou no. Ele whai ngā malo fo i tātou o whau oai. Niu ava mangalo. Ta wātu sunga na veau. Pa ia mana mamalu le tu malo. Wa fotanga la u. Ma nei tau talatu. O te malama le nei tatu tu malo. Nanga ilo se tu malo fe se ta. A olo e osi malo fai le nei fai ma fai. Pe tai lo tatu tu malo. O mena no wo se ai. O vai talo fai ngā ruenga o tātou mātua na fai. I leto e o ngā tusa le fotia ma le umele. Le mea sa mo i ai lo lato wanganga ma le wha moe moe. Ina ia manuia sa moa. O le ala lea. O le whanau. O le ainga o le whatuatua i le tua sa moa tasi. E to e sa ili malo. To e whatu le whanga. To e mata i tū po wheo tātou ho i ai. Ma to e vai po sao le tato fo launga ni tei. Uyo lea, ia le tua, le tu malo pele, i ona tapa au mo na tupu e masani eri whale vai maunga. Aftai o leo si i rea ao se tama whanau le tato no. To whaia paunga. Te amutaru. Tala lei. Paunga. Ai lei lima tau sa masau te talo pe le tua. Ia se ko al fale vai maunga mo mena mo sabadi ma le melo ke kuku kwat. Tai to te sifia o fasino manga. Fasino manga I whangari, fasino manga I vai lele. Fasino manga I lauli, ma le ainga o lau whanau I le tomo. Nai te o te sifia. Nai te ono whai atu. Te musu e so sofa. Te le isaula le aso nei ma le vaenga whai e whao malo. No usau e sa ili malo mo tatu tu malo. Kato tu malo. Asu atuava I malo I puenga. Ono men tupu. Dei se o toto te le si fia wafa tia malanga. Aina sunia tautini. Tu lai fai ngā malo ta wawe o na tiutel me ngatrai mu fai. Peitai. Hoi titi a mātou tau ungo le nei no foinga. Ia ai manu malo lo ti apo. Uyo lea usau noa tai o sa linga. E au ngā me tutupu. To e popo wai nei mo luna. Mātou tami sangi sa vai. E lo lo mai asto ina na matua fa me e te ulauli. O te popore me na tupu. Hatu ia fa mai. E au ngā le fa. E ma wai fa fo. Tato I tu malo. O le ngase malo. E le mama ia I matou. Aisea. Se ta te whae tete I lau tapo inga Samoa.
O le malo ai. O le malo a inga matama ma inga le usonga tu mo pule tu au ma la taua. A inga le tai ma le maa o fonti. O le nofo a inga tu pito le nei ua matua te lele o oa. Ma le onga onga me wa tupu. O le nofo a inga pito I siri le nei tu matila. Wa amata na fesilingi ai le mea tonu. O le nofo a inga sili vo le nei. O na tātou mana tu natu lo loto iai. Ina nei se se le tātou whai unga o la lata mai nei. Tātou tu malope le. E tu mau le langona o le ainga le nei o le whatua tua I le tua sa maua tasi. Tasi a le whatua le matua o mai. Tātou whasoa po whio i eilau tautou wha. A ua ala na whaingo whia na matua o mai. Na ngalena whio atu paunga. Whio atu te o matavui. E o atu. Ele I malepe le vainga wha o whai. Ele I taita yo I te ina. Ai si I atu le lima o paunga. Olona winga e iai le whi au tā ua mol vainga wha o whai. O le manu e waweusu. O le manu le nana te avea o marisua madio fungala au le wau maoa. O paunga o le sui mo mua le stala. Na fua I le pālota o le lua afe lusu fumu le ono. Kaolona pio. Na mataina I ite le malama I saua pe I se whainga pālota o le ala lata mai. Na tau le ite lea. Na tau le ite lea. Lea wa iei te mine. Wa te iau whaifa fose I tato pālota. Le tu malo pele. Ua mawai atu wasa o fuli tua inga. Tasi ale au ngama wha moe o le mato o mai le aso nei niwa puri ala wa. A mai lau toto wha. A mai lau tau fina ngalo. Pora le isi mea toi whatu langa I le a inga o le whatu tua I le tua sa mo tasi. O matou I ena tutoi le wa. Lau sunga I te tai o sauninga. E le I ngalo le atua. Mafua ngana luwa I mai amato. O le toa se furu lima lewo. O tangata tonu ana e fea ngai malau saunona. Wa ngalo le atua. O loa e kewa. Upsa. Sa amato maui mai a pea. Matatu le to'o matepa le ata. O le vaa lea na whau. Na whau I lalo o le fina ngalo o Samoa. Sama tu tamilo mo fo na taimi. Sufi le tō wha. Pora me la whai. Au tasi o I. Wala me o tutupu peo no whai atu. Ana nafi o iei le tua e leto e fia mantua. Au tae au le nei. Ya. Lewa maisui o tate tu malo. O leso, o lefa to a tato whai pui po le iei. Lefa to a whai tato tala. A vea I o tau masuri whawai, masuri moni o la ingo o whatu tua I le tusa motas. Iui lava pe o whai atu. Iui lava pe sa anu fōle ta mali I o tato nuu tūle mai. Ta muri o. Ala whai. Iei lava tai au sa tatalo I sau I bita mo fiut. Pau kua ele pska mea kau. Leu sau paunga. Walanga lea. Amata I tatou mafta fonga wata mea. Pai o tatou tu malo, whaftai talo. Whaftai ta boai, whaftai tau tua malo aisa. O le tatou tu malo, le si tu malo whawai o le malo Samoa. E iai le tu malo whawai o vai maunga. I sae mai le amatanga o whaopu tatou. Ai le I vai ea whapea uma le vai mauma. I ona whaingo mena. Ai whamalo lau tau ngā nue tele o tau sanga. Sa iai o tātou mātua ma e uma no I tia whau. Tau ma whai e whaiso tātou sao I anu bao.
wal fa mai o le tsua ngā malo le tunu. Ia leo matou o mai, na fionga le whonga whetalai, sui whonga whetalai, ma le tō lua sifu whai pule le toi. Tātou tu malo, o matou le toi manatu e sa iri le malosi. Ana e tō si whitsia le whai no mela te le ma whai inta u awe le whai ngā malo. O le ini tō lua sifu, sa le taun whai stato palota. Hapo ile ni majority o le numela te le fa wa wad malo. Le sa fa ya tu to se furu lima le si tu se furu valu le si tu o fe ala fa numela te le. Awo matu manatu male fiona le fomo fitalai. Tato fo ile tu no. Le o tato fo i mai ni liva ma punia la va arnia so. E mai le to finale. E peo na mātou whaiatu i tū malo, mātou te lei wha ngalo, lau tau tau tua malo. O ani mea na mawhai o na whaatino i le tolu tau sanga lea na umanei, whaaftai le tua. Whaaftai le tua. E le whaingofie se whainga malo fau, whato a waru masina tarun whatu, ona o mai ave ese se whainga malo wa fast food tau sanga o tula. A laritari na mai le tua. A olo le taimi suinga, e le eise poto, le eise malosi na te toe tawhia. Taimi au le tua, o le taimi o le tua. A pe naso manto lagoni. O ani le leo ni ati na e na whai tata i tu malo, na mumoli mai lava so soani mo tatou. O le tātou poloketi sili o na ave i wha mua le whaina a fia le tātou tu malo. Tārsanga na mai tu whaatasi le whono wha vaia le tu malo. Lana mea tau le whono wha vaia. Tasi al whono wha vaia le tātou whiola ma tātou wha longo iei. O le urua i whono Samoa. O mai o tātou mātua i tia whau. Se i tau mati ma whau wha vaia lea. Le wha vai leo ma le temi nei untoa pisa a fina ngā loai se sui sui. Wha vai na le tau whai lio mpui pui. Ina ia ona i manunu lo to au me uma. Lona lua la le temi nei. Leo a maini me tau le whono wha vai le tātou tū malo. O le whato a wha a lua lea ona wha o ngā le upu lei tala wha soropito sa mua. Whono wha vai. O lalo na unga mlo na wha moe moe. E whai ma pine tawaloa o le atinga enga leo Samoa atoa ma le tatu tu malo. Le woto sisila whaftai o le alava le tatu se inga i whai o malo ma vaenga whawhai. Whaftai i whaururu le tatu tu malo. Le niu Samoa ma uto uma whaftai na uso tau muri tai lava le tatu polketi. La o man fai tato fono fa vai e o ina tuai mai foi fa fitauli ale wa mata o isi tu malola e lisi fa le oma o isi tu malola e fai maso saloa al tato tu malo o lo ye to fa mal fa to tanga le hana fai o ani mele lei sa mo ma ye fa soa o te territorio na ye sa ngal tato poloketi miliona mo tato tu malo. I lofa i wa yei nisi o ati na e me uma sa tatu to pule mpasolo. Fale aonga, piri aonga. Me ese mati na ese le ngate leo tangata taito tasi. Me whainga luenga whato anga whainga whaiba. No mea uma na tapena. Wa le matau te mautino, e le tauna le mawal tau tolu miliona. E tono si temi pu wa lea whatino al whainga mano. Te tasi te si male valu miliona tau tupere o maia ia ua te besi whainga mano. Nau mai foi e ro tau a ver malo te mine pe a pasi peta ro tupe a mer tupe. Ma to fatu e le ai. Le o mai tonu pulenga malo lo no winga na me so na fai me ia la fai. Tiri tato foi le tunu fa mautur whainga malo ona fa mautur foi le tu mai tupe atina ele tu. E la waiai tato tu malo te le whaiatu.
Te musu fo e toi fai se stala langa lesa i uto wa ao le fasoa. O le alfa soa sa pule ya uto po apolo keti mati na e whaamumua. A iai se mesa tau lei vi ia le tua. A iai fo ini mena fai le uma ono sa. A iai fo ini mele i faia ele uma le fai aso le li e itai au nei. Kai mo si fia tato i tu malo. O le poloketi le nei. O le wha moe moe. O le poloketi o le au ngā tupulanga le nei. It's the project of the century. A wafo i umato telitonu o le au wala lea e manui ai tangata uma. Ma o le au wala fo i lea. E ati na e ai tangata uma. Mai le tangata tau aloa e tau le tangata sili o na whatau wa o le tu malo. I le umato wawai nei. Lima sutasi tu malo ato Samoa. Lima sutasi fono whawai. Tatou la le son whawai. O tatou savalinga. O le whatoa amata. Tele mea wa oina. Tele mea te taunto e whaare leia. Tele a inga te taunto e whatulanga. Tele mata upu taunto e taranoa. O ai e taranoa ina. Vai maunga no meltasi. O lo tau paia ma lo tau mamalu. E le mawhai e le malon toi ati na e le tunu na o ia. Le mwhai. Swinga fau leu tato i el teimi nei. A le tutu fatasi le tunu le kalesia. E le tau wha moe moe ngo se malo mo le numana. Le mwhai. Aisea, tato sau ai ni tau sanga uma. Malo mea uma. A feo i el pule mamalu ali i fai pule. O feo i le kalesia. Teimi nau tato vai atu whaasanga le malo i le kalesia. O whaasanga fo le malo e anga i fai upu ana il pule mamalu ali i fai pule. O le wha moe moe o le whai ngā malo le whātua tua i le tua Samoa ua tasi. O ina e mai o mai le afu atoa. E toi ta penai le lumana i o Samoa nei mātai au. Le ua uma na talu sanga atu le tātou whai ngā malo. Pa ia mana mamalu o le tātou i tu malo whailo tau tiute. O ralo tau tiute. Soa le pule. Tala noa o lo i eno fōa whawhengenga. I eno fōa le pule mamalu ali i whai pule. I eno fōa tina. No fōa le autu la toa mana tau e mana malama. I whaso so ino tupe aisa. E lenta mai tupe le tasi miliona tala. E ta tauna wha asoa le lei. Wa tupe ai. Lea whato a wha mamulu se mea ta o se tamau a inga mo le tunu. Tatupu mo mua mea lea tato i tu malo. Na maua sau sapelu. Na maua sau faila. Na maua sau faila au sau whangavao sau iliafi mo vao. Mana ia. Ta ofi fesili pe ralma fu amal mena le ai. Elo na fu anga te lea. O mana mato mata i tu tato i tu malo. O tato i tu malo e valu afe fitu se lau ma leon fitu se lau tolu ono le tau a fai. Malona winga e le tai lava to miliona le na mai. To tele le fa ingo le tu malo e u lava ina fa pea na o le tasi fangali lauli le tongo vai lele vai teleuta ai to tele de paia man mamalu lo lalam papa ai ma fu angana o le taiao le ni tatu talno ma fa fa ngol tatu vai fa fai o le asi il to tupe wa na to fa me tofu le lapa le wa afa tasi le fina ngalo o le tatu wa inga mo le nei temi le asi il to miliona i le 2 miliona tala. E tātou te whepei lava whapenei tisila o tau. E tātou te lei lopo whengata mai le fua o le pāleni, ma le fua o le tufa ato toa. Awa isi tu malola i sawa ina le taitolu, tai luanu, tai whanu, tai limanu.
a o lato tau whai pe afe lua se lau, afe lima se lau, tolu afe. A o le tato i tu manu, valu afe, fitu se lau tolu ono. O lono winga i aile tei, e wha solo lava le fua mo o tau, i e lela la tato i tara none. Lewa si i le fua i le si miliona, to e whai tau ngā luenga. Tato wawa inti utilo, posi le tato miliona, le lava, e la to e wha pupo le si miliona, to e whai tau ngā luenga. Le aulia le ola ma le malosi pe a umar tato wola, o le mea lava le la whai. Tilo ma wawa ai po fea ngata ai ta mirsanga i a opo uma le valu afe fitu se lau tol su ma le ono tangata lea. Ina ia tofu le ngongo ma siana ia lava ma te toe wha soa i mea uma e taunu whai. Ai mo le teimine nei, lava le onsa. Ka le tatalo lava ia le tato i tu malo ia whai ma le ami o tonu le wha soa. Nanga ele mena tupu tu malo uma nei ele la lango le malo. Tu lou lava lo mutu ma le afi. E oe wha leanga le bloketi. Whainga wha avae na mātou manatu ai. Tu sa pe manu malo le si tu i le palota. E ta tawana iei le sui o le fast sa whai tonu bloketi. Ai se a. Pauna o tangata e alo lofa e whai sao le mena rain whai bloketi. Teimine i le wha solo le o kika le malo. Teimine i le tunu atoa. Ai se a. E rem whainta alo i se si tato bloketi le nei. A iei tu o patatua. A iei ni men wha le tonu. La eva no ni for tu la fono. O lona winga. E le te tau na whata fulu. Pe tango whatumtumu lima sesi. Tu lango le atina ena. Tasi lava le manu lauti atoa. Ia manuia tata umoli tu malo. Ko whatoanga, whainga whaiva, la tu manu me uma, tu ranga fo iati na enga o pili o a onga whanau. Ia, tainane mai ia onga a mata, ia onga tu langa lua, universite, a ngā ilungan me pasoro i ngā luenga se teimi, tu la iatu, le fionga sui te pifono, malesa ave minister tupi. Ono uto sila lo lea, e tau ngā luenga na whai, i le tolu, whātau sanga te lua, e maofa, lea e tele nei tala ma upu le whaafere lei solo, ma whamatalanga ono le tau sueni ai palota. E le leila uto whaafonga i mea uma tau tino, tau te iloa i le talamoni, ma le talasa. O le tusi lea, o le tusi mo moonga nei, na ta pena le whaatutu e le tua sa mo tasi. E tau o le tusi e maua o mai wha maunga o le lima su tasi tu malo. O le la wa iei uma wha maunga na mana o mia mo tatu tu malo. O i e loa i le whainga malo, o ame i e tu tongu o tatu tu malo. Leo whaingo tangata ta mai tia onga, nu usu yo nu, lotu, whaafita au le vai ma le tise mea umalava, leo e tonu i. Tato i tu malo, baru a fe fitu se lau, te ol suruono tangata au wha. Se furu lotu, lima su i nu, lima onga, afe lua se lau ono surulua a inga. Wha sui te mai ta. E wha afe wha se lau tol suruono ali, wha afe tol se lau te mai ta. Tangata iei manaunga whapitoa, se lau fitu se wha. O le tupulanga te lavau ma le sifuru walu, tau sanga tol su lima tau sanga, lua afe tol se lau tolu walu. O ila tau olo maua le vai mama, wana o le fitu se lau ma le lima. A lea e walu afe fitu se lau tolu ono le tatu i tu malo. O ila tau olo wausia le ono su lima tau sanga, fa se lau fa su fa. O tamaiti mai le tau sanga tasi se iabia su fitu tau sanga, tolu afe fitu se lau fa ono. A inga maua le tise afe ua se lau fa lima. Ma wha maunga umma o leana mana o mia. E ati na e el tatu i tu mano. O wha manianga,
i le tātou proketi miliona. 2 miliona i le tausanga. 5 tausanga o le nofo inga. O le nuinga le tātou i tū malo, se 10 miliona le tau tupe i tono le 5 tausanga. Se 10 miliona lau tau se leni i to tono le 5 tausanga. Ana le pāwhita auli nele mele na tupu, manue ato al tau 5 miliona, peitai ia le o toi tā pena le vanga wha o whai aoni te tupu le men tupu. Tua fo la mea mamato wa ai I mea nā leina tu tupu le mele tupu. I leto e fia mantua ma I le tau te tupu. O la tau nei e iai mana unga whapitoa, se lau fitu su wha. O awe iet wha mua mua le pae inga whau. Tau atu I tonu, tau mwhai lua felusu, fulu lua felusu tasi, se lau tā la lato pensione na whai. Taimi nei u fuafua le tātou vanga whao whai. La si I lunga I le tolu se lau tā la I le masini. Kolona winga. E lau fitu su wha tere le tolu se lau tā la. E 5 sfuru lua afe, lua se lau tā la. Le tupe maua I la tau nei e to tonu le tātou I tu mano I le masini e tasi. 5 se furu lua afe, lua se lau le tupe. E ta oto I tono le tātou I tu mano I tono le masina tasi. A whatele la I le tau sanga atoa e ono se lau lua sfuru ono afe. A tu whawhengai la I le 5 tau sanga 3 miliona se lau totu sulu afe. I tangata nei e na ole se lau fitu sfufa o lo maua I latou I mana onga tu mau. Mai tau mai, tātou I tu malo, tolu se lau leo whaawasenga mo latou ne I mana onga tu mau, a fianga tu mau. 3 miliona, se lau tolu sulu afe. Tono 5 tau sanga le la tātou fufua tau teo iei. Tātou pensione mo e mātua. O atu la ingol fatu tua I le tua sa mawatasi. Ton. Na se lau 5 sfu. I le masina. No atu lo si I 5 su ta la. O mafuanga. Se io I to tonu se I va ili po atu langa o ye talo tupe le tinu. Taimine nei. O leo ta pena le tātou a inga au. Lia le nofo inga fau. O lato uma wau lia le ono su 5 tau sanga. O le asi il pensione. I le tolu se lau tāla le masina. Tolu se lau tāla le masina e tala whaalua I le masina. Tala wha tailua vai aso tala. O inga e maua lau se lau 5 sfuru tailua vai aso. I lau wono 5 tau sanga le nā. Au lia lo lau fitu sfuru tau sanga. O na e sawi lo le tala lau 5 se lau tāla. 5 se lau tala ai ta ilua vai aso. Matala. Pa fonga le tātou I tu malo. Fa whea tātou mawhaina whaina I mea. Fa whea o na mawhaila mal vesili na le tu I mai. Fa whea na whai whatu pengo a mene. Se uman sa no atu leo. Muripola na rosa me whatu pe mai tātou mea. Ona o le ngā luenga le sau tō whai al tātou miliona tāla. Whātai te inga la, whāse lau, whāsu whā tangata ua ulia le ono suma 5 tau sanga. E le iloa I whai no mena o le fitu sfu tau sanga. Nono inga e iei lato e maua le 5 se lau I lato e maua le ono se le tolu se lau. A o mana o e mai per whai no mena le titi I whaatele le tolu se lau. A whaatele le whā se lau whāsu whā. I le tolu se lau tāla le masina. E mau wairi se lau, tolu su tolu wafe, lua se lau le masina le tātou I tu malo. Mo I lato, waulia le ono su 5 tausanga. Tāsir tausanga, tasir miliona 5 se lau 2 wafe.
i le tausanga i le pensione ala au matua. Nena o vai atu la tatia fitu su tausanga e tato mai o le la fa ono lima uma. Le la sa tata i tolu se lau. E tatia luma se lau ponesi mena pe opa. Tasi le tausanga tasi le miliona lima se lau iwa super wafi. Tu pena e palasi tono le tato i tu malo e va ai o tato utama matina matua. A umala le lima tausanga le nofo inga le tato utama fai nei a pauma. 5 miliona iwa se lau iwa suluafi. Le tupe lava mo whaamanianga a ta matina matua. Matupe o whaamanianga o tangate alo o iai a afianga tuma. Nei tuma lo pele o mea i e tolu no o mana o e a batu pea i outou silfia. Nei outou malmalama. Leanga leo wa atu wa sau le whaupunga le whai mai a outou. Tupe tu usao atua i outou lima. Na whaalata i leo le tofa. E siri le batu sao le tupe i outou lima. E wana i whaieni ati na e mele whaatavel vale atu. Atu whaatasi le se 10 miliona le mau el tato i tu ma lo me le koloketi miliona. Tu whaatasi ma le tasi ma le 3 miliona se lautor sulua afi. O tangata manaonga o tu mau. Ma le 7 miliona iwa se lauiwa sulua mo i la tau e pensioni. E lua se fulutasi miliona se lau rosu wha mo tato i tu ma lo. Mai maunga no me le tasi. O le atoanga le nao le wha moe le wha tutua i le tua sa mo tasi. Mātou tele i o mai e wha alata lau tautua wha stupe. O wha manuianga ua te tauna maua aisea o i lātou e siri na mana o mia o i lātou lo iei mana o ngā tu mau. O i lātou e siri na te tauna tau i le teimi nei o le au sina wa leva na tautua le tu malo. A leo whaareli mei ni. Na no mai a tofu tangata ma te lima se lau. Na ole aia. Manava uma nei, uma taiao. Alfa moe moe le abatu. Se 10 miliona mo ati na eri tu malo. O lale va inga tok te fina ngalo e o iai le vale vai maunga tasi. Pea uma lima tausanga i le tou luas tasi miliona le. Lalau tau sisila. Tātou tala noa i mea langa lewa matana. Sau wal tau whase ma tau whao. Leanga. E uru ngō fia i o tau whina ngalo. Ai ngalo ai. E leo se tufanga ia. O le tufanga upenga le mātou teo mai e. O le alofa moni le nā. I le tu malo. I mea uma tau te ngalu. O isi mea whapopo. E la sa no atu iai tuite te fono. Ea malefionga i le sa avea minister tupe. O ati na e lau tele le tunu. Le tau awala lea. Alo atu e tau i, tau tali ngalu pe amana o mia. O le tise ma le vai, o mea nan malo e fai. Au tatou. E le wavatu tau tupe. Lua se fulutasi miliona. I le 5 tausanga mo tatou tu malo. O na pule ala i o tou ia le mea e tau te anga iai e wha le leia i mea uma mo le ati na engo le tātou tūmano. Wata i le mase leo mea ni a wanoa o la autou si sila i le paia man mamalu o le banga wha whaile no mai na ngō leo vai atua ta wha ta o pouki e tau no tau si sila le au malanga le na matou o mai. Tō luas fai pule o mātou. Whionga le whamfutalai mai e ua pi ia ma le wā. Ia ma le tolu sutasi tu malo. Ato ai ma le whaalaurua inga o lau tau sui whaoleo. E re tau whai atu. Ai usin mai moa ma le sisila vai maunga no me le tasi. Ia, sisila mai le ata. Where's ki visot? Oi o lai whafu. Ia, ki whafoi lako whafu. Ia, sau. Tamu tau loa, sau tātou. Shata. Mata!
whawhiwai sui mai tūmua. I tō ngā lofa le ata mumua, tātou whawhiwai manu le ua pare tā sala kari tau tō vale. Pātipati mai mo le sui le tū ngā lofa le ata lua, wa alfa lele Mary Pafowina Kaeu. Pati mai mo le sua le tumalo fale ata tolu. Paloa Luis James Tao. Tato whawhelai le tumalo fale ata wha. Ale Bena Ale. Pati mai. Tumalo sa ngana momua sa maina lisome tulimakala kala papa pati mai pati mai mo sui le tumalo sa ngana lua pata Ryan Schuster pati mai Lufatasi o tō wao tātou whawhelai e sui le tumalo sa ngana tonu sa la Paulo Tualapoto tātou whawhelai sui tau wali tumalo sa ngana wha pati mai mo tanga lo tele pasi oloa pati mai tātou whawhelai le tumalo ana lofi no mele momoa pati mai mo fesolai a polo tusiopo kuinga mala. Patasi o tō ao tātou whawhelai a ana lofi numela loa. Hape, reu moenga sofara, pati mai. Patasi o tō ao i leisi poisui o ana lofi numela loa. Ai ono, aleki e ke roma, pati mai. Pati mai mo sui o ana lofi numero tonu. Patasi o tō ao, tanasi ata tanuvasa, valelio tanuvasa peto. Pati mai mo sui o ana lofi numero pa, pawhenai, papamasanga, leone, mati, masame, pati mai. Tātou whawhenai le tūmalo ai e le tai. Awa paau, muripola, alo tafua, muripola. Pati mai mo le sui le tūmalo whare la tai masama tau. Tātou whawhenai, te lei ai, Kristen, Ausange. Tātou whawhenai le sui o le whanga, ma whale a se la. Pati mai mo masina lupe le atua vau na tesi. Masina lupe ifi. Pati mai mo le sura tupo sa fata numua. Anapu, sedetei, kuimono. Upatasi o tō au tātou whawhenua i le tūmalo sa fata lua. Tupai, Saimasi, John Mathis. Pati mai mo sui tau wā le tūmalo si umu. Tu anasi leota pati mai. Pati mai mo le sui o whale alini mo mua. Toe lupe mau i au tele au onsembo. Pati mai. Patasi o tō ao tātou whawhenai. Sui le tūmalo whale alini lua. Kui mono, ayava, kito, asako, pati mai. Kupatasi o tō ao tātou whawhenai le tūmalo lo to whanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o lo to whanga. Kui moko ao, kalilangi, pep, onisemo. Pati mai.
malo le pa. Tupua Ioane tupua. Pati mai. Upatasi o tō ao. Tato whawheroa i le tū malo a le pata i tū pai lunga. Tau fua, tau wā Edmund, tau fua. Tato whawheroa i le sui a le pata i tū pai lalo. Tongo Rodney Chen Kamasese. Pati mai whawheroa i le sui o le tū malo ba a ponti. Tui maono, tui mai tolo o whaia. Upatasi o tō ao tātou whawheroa i tū malo ano a momua. Moe whawo Julius a kui kapunai. Pati mai, mo sui le tū malo ano a maalua. Ko mata Nora Leota. Pati mai. Whawherai koi leisi sui o ana a maalua. Pati mai mo le iku, Ioane la mos telefio. Tupatasi o tō ao, whawherai le tū malo wa mui momoa. Paona, te hakarui, karolei, paunga. Pati mai, mo le sui o le tū malo wa maungalua, tamale tā, Taimeng, Jensen. Tātou whawherai le sui o le tū malo wa maungatonu, Nono Laulu William Mawia. Pati mai. Ia malsui whai o le motu tele nei tū mua. Le tū malo vai mauna numera wha tātou whawherai. Tono, wha moli amitua nai misi. Pati mai. Ia o sui umana o le tātou motu tele nei tū mua. O wale whainga whiwhilinga Samoa. Mua afe, mua skolmalimba. Mai whawherai, i tau wā mo le tū malo, nāngai whangaunga numero tonu. Waudia ngāmi koa, o la te wāo, le rotea, o la te wāwhosi. Tui tau wā mo le tū malo, pasal le anu numero tonu. Tiongan pong kutalai, o whāriki, liko o le pola, ka eu maspau. Tui tau wā mo le tū malo, palau lua, Yonga leota laki la mos telesio. Suita vamo le tu malopa lauri monoa. Tato lai. Muripola ana rosa ale morioo. Alo? Tato whawherai. Suita vamo le tu malopa sale ana numera momoa. Te umanu sa uno i malolo nuku pai matasua. Suita wā mo le tu malo lava whasale anga numera mamua. Te atinanga, matawhai, na wina i inga. Pati mai mo suita wā i tu malo whasale anga numera lua. Angele te pati kia ui. Pati mai suita o bau, mo i tu maropa sandeanga numela wha. Tea to ala teato. Pati mai mo suita o bau, i tu maropa sandeanga numela 5. Hui i inga sione i inga. Pati mai mo suita o bau, i tu malo ngana e maunga numela mua. Wa awao
whawhelua i le tumalo nganga maunga no mela lua. Se wa muli, le tuunga fasi koma. Pati mai, sui tauwa, mo le tumalo nganga i maunga no mela tasi. La kea laulawa kolasa Solomona Paulo. Tato whawhelua i tumalo nganga i maunga no mela lua. O isala umi lilo tuku yoane tuku. Suita wamo le tu malo bai singano no mela momua. Pati mai, ami tona i malo loto topi Roma. Upatasi o toa ao, pawhelua i suita wamo le tu malo bai singano no mela lua. Tana loa le lua tupo apa. Whawhelai, sui tau whalava o le tumalo mai singano lua. Sua le sa whawai loli Timoteo. Pati mai mo sui tau wha i tumalo whane alupo. Sui masebe poto se mantapa piu. Sui o le tumalo whane alupo lava. Te whata e te wati subtolu, pati mai. Pati mai moli tu maloa la tawa sipo. Kai tu abe se yuli la paitele valoanga taikiti yona. Pati mai moli tu malo sa lenga mumua. Kila fono David Hunter. Pati mai, por suite o bao li tu malosa le lua. Le lua sangato karene tofene. Pati mai. I tu malo palau li lua, bao la tane, piu, iona, pao. Palau li lua lava, tato papirai, piu, bao la tane, Conversio, basa, pati mai. Tato whawhenua le tu malo sa tu paitea. Asiata tuasibi setu. Pati mai whawhenua i poi leisi suyo sa tu paitea. Asiata tavui tafu sa levao leoa. Muli mo tu tele sa la fai whawhenua i tu malo palau ni tolu. Ai o lupakea misa, doni ai o lupo. Pati mai mo sui umana o le tato motu tele nei sa la fai. Ya, tai mai spat patele. I tu malo pele. Pale vai manga no mena momua. Pero mato fayat o leo a toa po le fale o Samoa. O lo tu sui a paunga te o matamui wa toa e tato fayamon. O no winga e tau te iai le fasoa le malo. O mal taimi o tato aini mea pe tau te fataltari se tau umaini mele lao ai. Auto fina ngalo iai. E sau fai pa unga le lau la poto lai pa lenga. Ya, e pe lawe na mato faiat. O le mato tami usanga nei. Tala pa solo pito e ma eule alofo le tua. Tolus folo al luas folo i tu malo sa la fai. Fa se folo ma le fitu i nei i le so. Tu mano le wa tatu. Tueto afo fale toe. Umalo le tunu watoa. O le faa moe moe. Tato i tu mano. O fe sila fa inga va penei. Sila e va ai mai tau. O wai leo i nei a matou se ato toa.
ai ei se sui tau te sila i le so e le te tau nā tau mai e te upsawa wa fo fa so longa nei ma te moe fatasi a ai fatasi militino fatasi ana pongi fatasi fai lotu fatasi e matua e lo le leia ia le tangata le te lo felo ma e fa penale filingo le fa moe ia lau sunga le fa venga inga pe na e fesili mai are we ready lau sunga te tai ua matou ta pena ua matou ta pena al fe au momoli na mai mo matou le tamisaga atoa matautia upu faalaʻi au le ufaigaluega e ofofogia upu faamalosi aisea e palepale ai le igoa o le vaega faʻofai faatuatua i le atua sa mo o tasi tatou i tumalo e lē o toe ai sesi taimi o le taimi nei o tatou taimini nei tatou te oe fai uma me lelei mo le atunu le foi pisa le sivaega o faapea ua e goa silini tauna mai o le faavae na o le malo faavae i le atua samoa o le mena tau te toe fefefe ai faili me faaletonu pe a mai le atua e taimatalii me uma a tatou oa e fai pele tu faaleagaga e puipui a ia kauakagaka ma ia kau o isi mea ma isi mea e fai ia ai e le saʻolotoga o le fai mea piopio tatou olo e momoli le feʻau i le atua na tatou te tonu lo lea e leai seisi e utu vaitofo i le atua pe afai faaiuga e alana ia le ou tou silasila mai ae foi tou te vaai ia e faatulaga atu le auvaa i lufu tasi e femai ia o fea o iai lau kirirofa i se malo e gona le agaga o le loto maulalo le o toe atoa le auvaa o le matou mau le latau ave ia fofola ia Samoa ma le taimi o le faiga palota fai le faamaoni naunau i le alofa sa vavali i le luma i le atua ma le loto maulalo i le faamauna o se matou savaliga i le 5 sutasi tumalo Samoa o le matou te o manai o matou taitolua o le mafutaga atina o le faatuatua i le atua sa mautasi o le galuega foʻi faafaipule e lē mafai e le faipule na o ia le galuega e tauna iai lona soatau lona faletua po lona tausi tutu i ona talane fai le upu fai le fautuaga ma mea uma ona manuia lola ia o le itumalo pauga seisu mai luma i felo faletua falau lo faletua tilo mai suma lumai mai suma lumai tatou itumalo ku le 5 o lau pele o le tamā na ma le tinā o upu fai o malo mo le tatou itumalo lumana le tau fai atu e tau tala galuega ma le tupuaga o le tagata ma lona faasinomaga ma lona aiga ma e leʻi ai se masalosalo o le faatuatua i le atua sa mo tasi ina ua sa vavali atu pauga ma lona faletua i lē toe tau faafoluina foʻi lenei alo o le tou tumalo lava ma totoe lana tautua ma mea uma sa fai ma lona o tauina a le mea sili i lē tau mafaava le tau mawhatapaa. Ia, o leo tau sisi le maisi o le whatua, o lau tua lalo, tato i tu malo, aua ni tu e whalawe lawe se si sui whaoriori temine. O no sai uma tau manaonga, o tau lor temine, o mama aingi for kurafongo. O se sene, o se tupe, e avel temine nei, ia o tu ua ia al fatosina. O le ala leo mato mai mai paunga malon whatua. Wa foi mama ai me uma lu mor sifanga ale tunu uyo lea ya leo mato polatu ya pa uma mal fortua yo go telton lua wala winna ale au mai tato ai ngai moli mai o ina ya one e fale tom
Tulai mai lunga le maftanga tina. Tulai mai lunga le tato maftanga tina. Tina uma auto uma ne o mato fartua matausi. Ma ya talo. Awako kalkala ya saru puru le kumayo ya kalkala ngam sao ye. Ya ola tau nei na tau te silfia. Na tau te silfia ngā luenga e lese ngā luenga whainga fie. E tua iai le bebesi matulanga uma yupu whai o malonga me uma. Aftai for nei aso leo tātou whātasi. Tama whanau whai tātou i tū malo. Le sa fio mele fio ngai tufunga. Tufunga se tūla ifo. E ui ai te leisau tātou i tū malo a sa e whare le furu a wale pa ia. A inga msala whai. Na o to si fia fo ye le fa ngo fia fo yo na faiva ya fa tai fo tato mafuta le fio nga fa matu fa tai lo tali fa lo tato wainga o faiva lo filima walta tu ino ngalwe ngale tu ye tu mau fa tai wa mali e pulele ta wa mato ma wa Malia tato itu malo wafali mamai pepa la uvaenga le lalo I e usulo le malia pulele tamai wata pungisal vai o mal malo sire fuyonga anu ama ya le alaba ta penanga nga solo mayulela fa solo tato forsanga tu fatasi to wao tato fa filoi yo me llamo pola rosa morio ale wal fa o wino tato no tato Manatu o lea ua mai a pai ur whanua al tātou tai au li unga lua. Pe o na sauno ai foi le whonga le aso. Leo o tātou wainga sila whai ai. Ini niva ma puni ala wa anei. Pe a on sauno ala whionga al taita. O le whāsu fitu ai leo I tū mālo. Nao o iai le tātou vāenga whāupu whai o le whātua tua I le atua sā mō watas. Sā mātou ba ai ai le loto malie, le pati, o le ata, o le siva. Wala ba anga ia, e mo moli mai ai le whaamalo si au I le vaenga o le whātua tua I le atua sā mō watas. Sau noal tai o sau ninga nei aso. O le nuu whai malanga. A o le nuu e whai malanga a iai wha moe moe. Whaftai lau sungal ti a kono. I oe e iai le wha moe moe o le whai ngā malanga le nei. Ia tau nuu ai ka le Rio. Ia tau nuu laba le tau nuunga. Na o iai le ali whaola o Yesu. Leo o tau sisila mtau whaafonga mai. Utau le aise leo le matou. Taita. Ia o le osi ngā tau langa le nā le vaeng whaapu whai. Peia on tātou wa aia. Na o laba le tātou ali whaola I Kalevario. Wale aise ngangana. Wale aise leo. Ia watafe mai le toto. E o ale vai o lontino wa alu ese. Ma le whai ngā tau langa le nā le vai ngā whaapu whai o le whaatua tua I le atua sā mō watas. Ina ia sufi le whina ngālo le tātou watunu.
a wale whalanga maia, ai mai se i fo le whai ngā whilwhilinga le atunu o lo manei. Tatou tu malo vai maunga mua ele ngalo e na sa le ngasu o le tai au le pa ia o le tatou tu malo. E mana tua pea le au sanga o tupu matamali. Sa o latou fua le papa. Ina se i vele vele le tupua i munu o. Ina ia awa ne isu e whaalumanga o tupulanga. E atangi ai latou sa le oni matua moe au. O ai o le tatou i tu malo na sa le ngasu o le tai au. I le tuto o tasi o le tatou watunu. E whāta maali i o lo i tono o le tatou whāwai. O ulu malau tea papali i. Whao asau au sange. O le niu whanene. Matuli au pupu mulianga. Se i au mai se pati tele le tatou i tu malo. O ulu malau tea papali i. Whao asau au sange. O le niu whanene. Matuli au pupu mulianga. O tamā le nā. Na tāpe na ina. Le iai tai au le nei. Ina ua mātou wo o mai upolu nei. Waluai nei o i tū mālo wa au mai whesili lui ai mātou. Sa mātou i o iano a maa mua nafi. O le whesili lui na o mai a mātou. La auli el mali e toa mal tau wainga. O whea atou wo i ai. A o lea wo o mai le asole nei. O lea fo i wa o mai le whesili lui el ti akono. Tatou a inga le whātua tua i le atua sa mo o tasi. Ua tau sa auni ea. Se iau mai se tali tatou a inga, ua tau sa auni ea. Ia. Pa ia o tatou i tu malo ai mai se o tala sa lea. Wala na mātou sa auni. A o le i se e lo mātou sa fo lawi salafai. Sa mātou fei loa ai matai uma o e kālesia. Se yo lātou whaamanuia mai. Se iau mai le lātou upu whaamalosi whaaleanganga. Le alabai tau te sisila mai ai. Malo losi o le au waa. Ai ai fo le taltonunga. E le o le tau nuunga e tāua. A olu i tau. Ma whaafi tauli e whitai ia i pēa i le wholaunga. A wā oina e tofo ina i le whaatuatua o le au waal nei. Ma o whaamalo si au whaaleanganga. I tū malo e whaasful fitu ai le tatou i tū malo. Ua mawhato tonga ai le ainga le nei. Ma ua tāpena fo, ilu i tau ma whaafi tau le savalinga ai mai se o le wholaunga. A tonu e le tau whailo, e le se wholaunga whaingo fie. Tele ilu i tau ma whaafi tau li, a e maunga i foi banu, ai e se leanga le lei whaasoa o le tua. Ua maea o na saunoa ia le fionga te tak. Inisi o vaenga o le anabatau. Ai so se anabatau a se vaenga whaupu whai. E iaia na anga tau waloa, ma na anga tau sili. E lima taita ina ai le whaatinonga o ngā luenga le vaenga whaupu whai. Tato i tu malo o aia anga tau waloa ma anga tau sili. Ia whaatu mawina le taltonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia whaatu mawina le soifuanga whakerisiano. Ia whaatu mawina le tū maleanga nuu mamalua Samoa. Ia wha mamaluina le pule a tangata nuu uma o Samoa. Ma ia wha alo alongia le tamali
tamali anga o tangata anu uma, ma pui pui a la tau wai a tatau. Ma wha amanino tiute i tangata anu uma o Samoa. O ame ave iai wha mua mua, pa ia o tātou i tū malo, ia tafi e sea, whala au whasaina, o le aisa, marijuana, maisi. Pa ia o tātou i tū malo, o le asau sila ia Samoa o lo iai teimile nei. I tupulanga, ialo ma whanau i tutono ainga. Ia wale ise mau poponga. Te lelu i tau mwhaafi tau leo lo whea ngai ma tupulanga talavou e mai se alo ma whanau. Ia o lo ia o tau le tali. O lo ia i mātou fo le tali. Lua, whaamalo sia le tafi e seo sa wanga matanga mai tutono ainga uma o Samoa. Le pa ia o le tātou i tū malo. E iaile li poti mai le ofisa su whainga. Tau sanga e lua fesu valu sa au mai iaile li poti. O le au whainga o tupe whaal tau sanga e whaaluina i le tafi e sea. O sauwanga matanga i tutono a inga e mai so sauwanga. E whaatusa e tusa lea i le iwa su valu miliona. I le se lau tolu sfulua miliona tala i le tau sanga. Pa ia le tātou i tū malo o se tupe mai mau. A o le lui i le tātou i tū malo. E whaape whea o na tātou li liuina se lau tolu sfulua miliona lea. Ma se tupe au ngā. E whaatino ai o tātou wati nai. Ai o le tali o le tafi a sea o sa wanga i tono a inga. O loo ia te oe le tali. O loo ia i mātou fo le tali. O loo i le tala lea le tali. O loo i pūlenga li i mwhai pūle le tali. O le tātou matafa i oi whai whaatasi. O na tātou le to e whai ale o se lau tolu sfulua miliona lea. E ma whai ei o na alu ia tātou tā penanga māti na e uma. Ia whaamalo sia le malu o le atunu. Ma le au nanga le matanga luenga o leo leo. Ma matanga luenga o loo iai, matafa ioi o le pui puinga malu o le atunu. Ia whaamalo sia ma whaatu mawina le sootanga, matangata anu uma o Samoa. O loo alala i atunu i whafu. Te lele sao o alo ma whanau, matama whanau o loo alala mpapa au i atunu i whafu. I le tamau a inga o le tātou watunu. A wha tu au whai a lato sa ili ngā malo tu sa lea le fitu se lau le valu se lau miliona le tau sanga se au mai se pati pati ia wa loa ona o tau sila fia e le whai ngō fia le o langa i whafu wa ui e vai aso atoa e New Zealand po isi atunu o koe fia sau i Samoa le malulu na u whapea i folea talo whai e usu i le bawe au i le tae au. E lua i le tolu ngā luenga. A o le balbala au atu tātou. Au mai le tupe, whai el taulanga le me. Au mai le tupe, whai el maliu. Au mai le tupe, whai el saufa. Au mai le tupe, whai el whapoiponga. Mai isi mau lava ia whaala belapi. O isi taimia tō mumai. Whai mai se wa oki whaafia ngaka o lea lava koke. La foa mai. Ia. Pa ia o tātou i tū malo, e le pō ai le vaai el tātou, vaenga whaupu whai e whata ua le latou sa ilinga malo. Lea lava e tino mai ai le tele o moe mitinga, i te tono a inga. O le tātou ana matau o lo nāno whale, mai lava le to ala whanau il tū ngamau. Mai le ai lava se isi e ngalo. O whamanianga nei, wa tā pena i eil tātou vaenga whaupu whai pe asau i maau le tūri ngā sia. A mata mai lava le tina wa fuafua lana maitanga. E le te tōngia le vaenga o le fōmai, o le au nanga le whale mai. Ia, matala fua na tala vai pe a mana o mia.
A whaamanuia ina le tina lea wa alofangia le atua wa tu ese ina ma se tangata fou. Ia ona whaamanuia ina lea o le pepe fou lea i le lua se lau tala pe a mauala na pepa whanau malana pepa papitema. Masina mua le pepe lea ua mauala se lau tala i le masina. Se ia o lava i le toru tausanga. O lona winga, afe lua se lau tala i le tausanga mua. Afe lua se lau tala tausanga lona lua. Afe lua se lau tala tausanga lona tolu. Atu fatas, tolu afe ono se lau tala. Whaupopo male lua se lau tala ina o mawala na pepa whanau. Tolu afe balu se lau tala le whaamanuianga ua maua le pepe lea. O le fesiri tatou i tū malo. Na maua mua nei whamanianga. I oe pele ai. Ia pālota i le fast. Ia ua matua le tamaititi lea wa tolu on tausanga. Ua whaasolo atu i lea onga whataita. Ia po lea onga amata. Ia ua tāpena fo i le tātou vaenga whai man tātou ainga. E te tongi e le mālo whai a onga o a onga amata. Au mai tātou patipati. Tau sami lava i lesi a au e patipati mai lesi lima. Tāpena mea tau sami mo a onga amata. Ia mawhatino i le mālo e ala i whono whawai tau mawhata tau. Mai a onga amata. A tau mafa tau mafa paleni. O leo vai atu nei toto mawalunga ma le maisuka. Ke vai a koe koa ke lea o kou le maisuka. Ma toto mawalunga le nofo mai. Ia, ai onga o le maangai o kau mawhakanga ka kou Samoa nei. Se atu le tama lea le a onga tūlanga lua. Ia, wa whaamanuia ina. Ia, i le a onga fua. O le atutongi no na pili, ia ai mai se fo. O le whaatino me tau sami, o le mai tau atu i whamaumonga tātou i tū malo. E lima onga i tono tātou i tū malo, lona winga. Ia e tele lava se whamanianga o le a maua e alo mwhanau. Se atu i tama lea tau whamamama i tātou pisa. Ia wau le tama lea le universite. Ia, o le tātou whon whawai lava i al tātou miliona tāla. O le lava tele na tutongi e whon whawai tātou pile o universite. Ia, ua whaasolo i na whaingan wenga le tama lea. Mo le silafia, ua sitia o le tongi mawalalo. Mai le tolu tāla fitu lima lo iai taimile nei. I le ono tala pe a sao i maau whai ngā malo. O le ale ai foi. Ni la fonga tangata whai ngā luenga. Tai. Taimile nei o lo sfuli mafe e le ni la fonga. A sao i maau whai ngā malo. Ia o le asitia luas fulu afe, e le tongia ni la fonga. Ma o le atele i foi tupe whaasili. Au mai stato patipati. Ia, o le wa uma o na sauno atu la fionga taita il pensione. Ia atono le wa tau silfia ina, e maua whamanianga tato pensione, e peo na sitia mai ai, i le lua se lau tol se lau. A au si al fitus full tau sanga, ua maua lima se lau tala. Ue olo iaia fianga tu maua soifua. Ia, e le tongia le vainga al falma. Ma le au nanga al foma. Ia, e tala fua fo e tala vai pe amanau mia. Ia, ma tia fua le va. O tangata, o le poi wasi il whamanianga. Mantua foi ia lua olua tasi na wo mai whai ngā malo. O se whamanianga fau lea nā mana i ai, ia e ia fianga tu maua soifua.
lea sa whaamanuia i nā i se lau tā la e le masina. Ia a sau i maau le ainga lea, ia o le asitia i le tolu se lau tā la i le masina. Ai tala whaalua i le lua vai asu. Ia manatu o le ano fale le nā a le tatou anawa tau e le ei se isi e ngalo. Ua whaamanuia ina lava le tina e a fuafualo na mai o alo ma whanau wa onga a mata o le universite o atu i le tūlanga whai ngā luenga. Whaasol solo atu ina wa matua soifua e whaatalitali lopo le a po a whewa la a waile atua i ate oe. Ia, pai au tato i tū malo, tō te le maua whaamanianga le nei, pe a le tū lai mai i a tato sui lea, o pāunga, te o matavui, tala le lei pāunga. Ia, pāunga o mamana, le tala lea, ia whaftai mo le upu whamalo si au whaleanganga, ia ua mawhatotonga ai le mātou ainga nei, le pai al tātou i tū malo i on tūlanga whalupe, ia maua soifua lau lei, ia soifua mai ia manuia. Ese toi mai se pati tele. Ia ele tunga ia mulpola ale mulio o le sa vea o minsta tupe a me se minsta tina tu mai tai. Ia ile no fo inga o fa mamu ia tunei. E tu o te tu le to a maniti tino I pisanga. Ai sa il maluta we o tato I tu malo leolo o e papa au I le malu nei. Sua sunga I whawhenga inga taulangi. E ata pa au mainga le nofa whale polu whale tua matau si sa au mata maitai. Ma le malosi o le tato I tu malo wai maunga I sai. Tulou na lava. E le tali tonunga wa vela le fala. La na iloa I se nau ta inga. A wale tato na vatau. Lau whionga ele te akono. E tu sai o le fesili le nei asu. I leo soi fua foi natu. Oi. E le sau noanga le whionga le. Mai tai pāle mea na whai le luatas. Luo luatas. Toi titi a tato tuai. Oi. Sa mātou le tau whamatala. Leo manino ia Samoa. Le nganga o le soi fua foi na. Aisa toi titi a tato tuai. Le lea e mongoli atu le nganga whaafitai. Whiau tau moli o le nei aso. E le titi le tāu o lau tōnga luenga mai. Le tātou anawa tau. O lona sini mua le nā. Toi whātu mawina a tātou tū maanga whakerisiano. Tū maua lunga le whina ngalo le atua ia Samoa. Ia mamalu le atua ia Samoa. Se si upu. Ia special le atua ia Samoa. Se mai se pati. E o le nau ta inga le nau le tātou vaenga whai. Ia tū mati e. Le whina ngalo le atua ia Samoa ma ia pa ia le atua mo Samoa. Le au tātou vaai le vi o le tātou fua ua sui. Oi, wawe ese le tātou whakerisiano. Ai se au iei nisi lotu a tau o mai. Le nganga le nau le tātou vaenga whai. I lona sini au tū mua. Toi whātu mau a tātou tū manga whakerisiano. Luna lua. Tātou tū manga nu. Tātou tū manga nu. Ai se a. E mau le toli tonunga le whiunga le te taima le tātou wainga. A tū mau le tātou wanga nu. Tū mau le tātou whērwhani. Tū mau le tātou whitau sia. Ai sili ai ona tū mau le tātou tau tua ngā ruenga le atua. Le nganga le e whātu mawina. Le tātou tū manga. E le toi to fia e se si sa mo tu lou lo utu mana. Yo, se me se pati. Le nau ta inga o tātou wainga. Ia, tu mauta, te pāu mainga.
Ainga malatu tama ya tama mai whawhalu polunga a wālu tātou atunu. Ile au te lenga wa mai ona tala le whionga i ia mo kulpola le tātou benefiti. So swani. Ile tātou paketi lo pose lilo, wa miliona, wa piliona le tātou paketi, le tau sanga, le tau sanga. Ile nā paketi miliona, lua se lau miliona, whaanganga e so swani e o tātou tangata. Se lau miliona e alu i tātou tu malo, e atia e tātou tu malo. Se lau miliona e alu e whai e tātou pensioni, so swani whalmai, so swani a onga, mai se so swani a tātou tangata o le nganga, i a soifua manuia tātou tangata. Se mai se pati. Oi, rona winga e tausanga uma, lua se lau miliona, whaanganga, ia mo le tātou tangata. O le nganga maulunga, i tohe atia e tātou atunu. Tohe atia e tātou tamau ainga e tātou tangata. Sa tātou soifua le popo ma le koko, e le ngalo le whalefasimori turo, le sa i tātou tu malo. A tātou te tilo nei lungo whata, le nei vaitau, wa lanu ese i fasimori ese. No, aisa, whatuatua na il malo, i le popo, sa ola i tātou tangata. Paftai le nei aso leo mato maiwa. Yo, tātou whatau mai le, sukalati mai Hawaii. Yo, tātou tu malo, te mate pati whaftai tele lo tō whaaloalo. Yo, o le whaaloalo. A le whamanatu. Whainga malo, i le atinai. E tātou tu no mor silfia. E wha species, le lei mo le sukalati. Wha. Tasi lua tolu wha. Te le maua te le aule. A o le tolu pito i lunga. E maua i Samoa. Peitai o lo ave pei fafo a tātou koko e whai sukalaki. Sa mele whain whai tūni nei. Ma lua lo tātou tu malo. 5 miliona whaanganga mo pisinisi pei ona. E whaatoanga. Ina ia ma whai tātou commercial wha. 5 miliona. 5 miliona so soani pisinisi. Whai e tūlanga nei. O loa ngausi e lau i fafo. Mo le sila fia, 2% o tātou o lo au mai fafo. Lona winga nau le se 4%, ale e tau lau tātou i fafo. O lai titi fo le tātou wi a sa feo lolo ai. Aisa, wawe ese fo le company wa whangota saita. Le nganga nau tātou whainga malo, to e ngā lulu e tātou hutunu. Feso soani le malo, e una ia iati nai taitasi. Tangata anu o Samoa. A walo na tamau ainga se mas pati. Oi. 5 miliona le pose lilo sa so soani malosia ya le tatu faltupe otina. Ya tina e tatu 5 miliona fa nganga to tia el tatu faltupe otina. E fe so soani ile tatu le atina ino le tatu atunu ile 5 tau sangolo winga. 5 miliona so soani pisinisi me tau fatuang. 5 miliona e so soani atia e ai o loa a wina atu fafu. 5 miliona e ave le faltupe otina. E fe so soani e to atia e lo tu no se lau 5 miliona faanganga o le atina ino le tatu atunu. Te mai se pati. Oi. Mai ne o le nganga mawalunga. Ina ia fatu mahuina tatu tu mau ainga. Mol silfia. Il fast food tau sangatalua. O te le titilo il fast food va pe fast food le japipi. Au titilo il fast food tau sang. Na o le whaalua pe whātoro. O no o le tatu economic growth. I le fitu tesi ma le 5% whātoro. E le tau sanga lua toro. Lua toro. Na o le tatu economic growth. I le iva tesi ma le 5%. Te mati pati. So ai male tau sanga lua wha. Tu mau pea i le iwa tesi male 8%. Le tato economic growth. Te mai se pati. O lona winga. O lo o alu pe i luma le alofa o le atua. Ia Samoa. Aisa, ina ua whatu sao la tato wha mua. O lea,
whaamua le atua. E oi, whaamua le atua. Tātou whalongo ele tala fo ele a sunga i le whawhenga inga ia uta, le tūleinga o le maa. E oi tātou whainga malo tūlei le maa. A le manuia o loi le whina ngalo le atua. O lana tātou wiki nā o na tūlei tātou ngā lue whamaoni e tūlei le tātou maa. O le atua na te whamanuia ia i tātou. Lana leo le toi whaatua i le atua sa ngau atasi. Ia whaamua le atua. Pai ai tolu se lau miliona whaanganga e tūtapu e tātou valele. Se mai se pati. Oi. E le po se lilo. Tātou mai le Polynesian Airlines. Ia ngau. Whaile joint venture ma le Polyblue. Ngau. Toi whai Samoa Airways. Ngau. Oi, mau te atu tonu. Se lau valu 10 miliona. Lei tālafu. Oi. Ai tasi valele ai se lau valu 10 miliona. Tolu se lau miliona. Whaanganga. Whai ele tātou ngā ruenga le. Ma le wha moe. I le whesonso ani meo le atua. Aua ni to ngau. Se mai se pati. Se lau miliona whaanganga e atia e tatu i whaltani malo ma tina e turisi. O leisi le antina e o tupe fau e so swani e tatu turisi. Ai sili e iona tau tatu whatoanga. Turisi e so swani ina ia whaawau tatu watina. E mai sea ino whanga e tūtaulanga. Uti o tātou ele. Me lea, se lau miliona, whaanganga, e wheso swani, e atina o whaltani malo, se mai se atina e o tau tulisi. Ia, tātou o me tātou infrastructure, ngal nal tātou tu malo. Ngal tai. Ai sea atina e Samoa. Ai o Samoa. Au le mātou tali tenunga. Whaintanga aluenga le. Onga ngā te Apollo. O le peti le tātou file mū. Ma o le te talo foi lea le tātou i tūmalo. Ia, ia tau si pere file mū. O penale lau lau te inga o lene. Nei a inga. Ia, i tātou ngā lui whatasi. Ma ua pele manuia o Samoa. E ala le file mū ma le whaalfani. Manuia le tala sālea. Manuia le tātou i tūmalo. I te paau ma inga ma whale upolu. Ia, manuia le tātou i tūmalo. So i fo manuia le whengal te tai. Le tātou ainga le whatua tua i le atua sa mo tas pālota mo le fast. Atai. E le whanata vele oa o te. O le pese lea e matua maniti ai o tino i teimi uma e pese lea ai sea o le fale vai maunga le fetafea i solo ai toto tato matua le mau cha iringo le tato tuto tasi awane ngalo
Tātou toe whaafoi I le vai le mena tawhi mai ei o lea. O le tātou tūtō tasi. Wā nei whamantunga o le tātou tūtō tasi. Wā lonu lava o whaitauna o le whaitu lai whamanatu o le tūtō tasi. Aia aso o sola. E tolu aso o whaitato celebration. Whai siva, whai talonga, whai lape, whai pesenu. Whai alonga vaa, whai alonga kulula. Mea uma, talonga, mea uma. Wal te minni. Wa ver fa mo mo te wila lele. Ora le mer ke wila fa sa ko ngata. Tato te fa fo im tato mana tu le aso. Tato mo wel tu to tasi. Anava le ainga nei. To sila sila ile malu le tuno. Le to te vai mele tu puntanga luenga leo. O I tonua na lai o na tupu whae lawe nei. O le mato whai atu. E au mai leo leo mai whafo. E su el melea. Aia, e mumusu. O aila le angusana lea e mumusu e ufi ufi. E tu malo sa ili lea miotonu mo Samoa. Aua leo whanana teina. Na ala na maulia au whamasinonga, o susuenga no walu whai. O na wasilinga tali seu, 5 tausanga. Whatali po ina maliwal tamalea. Na liliu mai lole o mea iatea, whai mai. O oe wa eru whari susuenga whawhau ta ua ista mata. E whawhea to e lupe lea. Whawhea wa ele na ta ua i tu wa i el maliwal tamalea. Tato I tu malo, e le o Samoa lea, na tātou whiola mai e mtanga luenga lea. Ele ta ua fual tō tele, e iai la tō tonu, o le iei me le tupu. Mai tauna vai mwhasao, molu manai. Ele fiu, ele va o ia lo mutu o te tautala me lea. La whausau ni mai le simolianga wa. O le mea lea, o le susu eina ina ia maua sa ili la mi o tonu mo le tunu. Kwa mato mai nei I anoa maa no mela lua. A mai le tala pātele, lauli, toi whafo I Yesu o le anga lofa I tono le mota whanu. Ioe, whamanu lua tu lava. O le taimina o ufafonga wheta lai ai. Lua hafe lusu tasi, I lua hafe sulima. No o mai ai le atau Yesu le anga lofa mai tamaita I Samonike. O au o la umtafa I tau avena o tātou tinaia I mapwhanga lele mta mai Samonike. Whauai le ata te lea na tu yo tua a o vea o minister, a o vea o whong whetalai. Na no waru ese au whamawai, ave ese ma le ata. Ma tu tu o atu fo le no fo ingali, tu ave fo le tonu le whionga whong whetalai. E harun mato malanga ta milo I whafo, e mato mai, tu ave ese fo. A whamaile whaupunga, e ave ese o le chokom. Ka me ave ese fu le ata o le chokom. Ele se sila malo fa tasi matanga uma o le fa vai le malo e fa vai le tua a tato to e foi te ton e fai le menana to e fa foi Yesu la ngalo e le oni mapo kalesia a te fa foi lona lua o le fe ngainga le tua ma isala elu lona nu o le o tatu o si fe ngainga ma nu o le tua Israel. Alo mai ta wina pea, le te te o tatou malo ya Israel. Awane o tatou tofo le mea lea. Ke nese sulua fai upo tolu pe fai upo fa, o te fa manuia ia ilato o e fa manuia ia te oe. O te fa malaya ia ilato o e fetu ia te oe. E manuia nu umalava o le lalang ia te oe oe. O le nupa ia leo le tua. Umanta te wosi whenga e leise sinu e siri atu I le nuu o le tua I le langi nei. O umana saini tato whenga mai Israel. Ala me le fai. E le yo mai kongo kapeneta ni mena saini. Fai ia tangata o le malola e Take Ovanga International Mission sa mo I fafo. A tato tau nuu I tutonu. E toi wha malosi le wafa whenga iei o Samoa. Mai Israel. La leo lo to si la ferta to fuari. Lea
Tau se sila mai. Ma o te o lava ma whaangia le tanga vai o Samoa. Ma le tanga vai o nuku o le tua. Wa le tali tonunga. O tato manuia na. Me whai. O ia tau alunga uma ia le melensa no ia te lupe. Ma muripola ma lautala le whai atu. E o atu le ainga le whaatuatua i tu tonu i whainga malo. E tasi tesi ma le 5 piliona le tamao ainga o le tunu. Lua felusu fulu, lua felusu tasi. O mai lo whai ati na i tonu tonu tausanga. Leo tatu savalia, le la savali wha tausanga. E o mai i le asore nei, mai le tasi tesi ma le 5 piliona, i le tolu tesi ma le 5 piliona. Le tamao ainga sitia le tunu. Tala fa solo pito, e le io Samoa mua i le tamao ainga. Tato ngata iai, tasi te simare lua, tasi te simare 5, savatvan me lalo. Aina uma vai tau sanga nei e tolu. Tolu piriona te simare 5 miliona. Lau fa ingo le tamao ainga. Lona lua, o tupe fa leo Foreign Reserve. Tupe nei le fa pe o kai tato o loe tonu tauna awani pa ula lo tolu tau sanga. O atu i tonu na le fitu se lau 5 miliona. Na iai, a tato maua tolu wha 5 ono masina o lava. Taimine nei wala lata i le 2 piliona. Tato Foreign Reserve. Mai tau mai, vai maunga tasi, tolu te si ma le 5 piliona tato tupe o le tinai. Tasi te si ma le 5 i le 2 piliona tupe wha leo le tunu. O whea men sa waia mea. Sau mai whaatapa lenga le vaenga wha whai to tonu na le tolu wa tausanga. Tolu tausanga, wha tausanga. Mai o mai temi nei tusa pau whata ape le malo. Lai wha atupula ia lava le ta video le tamau ainga. Ai talaf. E atu i tonu e tasi te si ma le 2 piliona ai talaf. O atu lo i tonu whaanganga. O le whionga ia muli pola le minister tupe le temina o leo talaki o le sui minister tupe. Latu langa lo le se lau miliona e tongia i talaf. Tusa po lea le uti le whaasoa le temina. Na whai le paketi lea ina ia tutu mai lalo ai talaf. Awana i whana nau mai tupulanga o lumana i o mai te tongi fua mela te leo loa. Mai le tasi te si ma le 2 piliona lai talaf. Terminei, wa fitu se lau miliona. Tato tu malo, wa manatu e vatu lau na alfa moe. Leanga o ina len sa wele tali, i le tato wati nae miliona ta la, i le 3 miliona lento ngā lue ai. A tu tula le loloto i tu malo, ume 5 sutasi ata i 3 miliona, se lau 5 miliona. Tato tele io, le lua se lau 5 miliona tato tele noai. O la le va inga pen tato o lungo le lua se lau 5 miliona. Ia whaawasenga i fwe o tau. O lea wai luma i le sosani mo tato i tu malo. Ona o le whaamai, o le tanki fiva. O mato le whaatali, se i o mai soi fu malo loina po anga luenga la vea i o mai malatou. A o mea uma na matou sa vali e ia Samoa atoa, na matou woa ma ave fsoswani. O ave fsoswani. Ave lor fsoswani e fai vave loa le lave ino i tu malota i tota siuma. Leo matou mai ma spray, ma vai la au e tapere namu. O matou mai ma vai la au tuduai namu. O matou mai ma tai namu. E a mata i le lave ai mo i la toa lave bea. A o mea vapea e fito i tonu al tau fona whawai. Nanga olo i tato o e turita mo ele atoanga. Nano mai al fono whawai. Wha atau uma, wale i a tato, pia. Vai maunga tas. Pia household. Afe lua se lau ono lua. A inga uma. Tofu la inga mar spray. E 5 se lau spray o mato mai mato. Tofu la inga mar tulinamu. Afe lua se lau mo topu pusa tulinamu. Afe lua se lau tainamu, tai lusu 5 ta lale na mato fatau maia. O la altari o mena, fai vave lore la vea.
Wa tatu fatali le soifo malolo ina mal malo. Sa moa atoa le fatuatua I. Ale u fatu to ofisa amal to paketi. Tengi atu por fa blave na yo lor pule maluari infai pule. Awa ni to fatali se me lava tasi. Me la lea ya paunga. Ai ni me fa lava o mo ne tengi. Ate lopo to sto tupu. O to sto tupu le. Tato miliona. A me toe ia on sa. Leitu malo. O te loa wa ngase ata o malama. E lo fa tu fo o levan fa ngase o tatu tu malo le ne yaso mo fo fo uma. Moli atu le matou fa aftai tele e lo to wafi o mai matala mai ao le ne yaso. Le lava wa lau sa o tatu fai vai upu mtala. Matou fa longo fo le upu fa le ngang. Fai ma fa oso le matou malanga. O le fa wa moli vai lau tu fa alo le ava fa tali fa le polo. E a tainane lau tu taulanga o le wo to talia ma le alo ia. Lo matou o mai e mise lau tau fa manianga e ale lau tu taulanga pati. Fa aftai tele lau tu fa alo. La matou o ma le talitonunga ua iai le fa manianga. Ma le fale vai maunga no me le tasi. A wale matou tau fai. O le fai ngā whiwhiringa le toi lua vai aso. Alo fangia le atua. O aini a fuafune lei mo le rumanai. Ma le talitonunga e tātou te whilo i pēa. I le lofa ma le anga le lei o le atua. I lana pule fa soi fua. Tau te toi whilo i ei pēa ma muli atu pāunga. O wale fa tau tonga le mauta whono i te whau. O le te talo le nā. Batu i o tō wao. Nā tau te le so sofa le tō wha. Nā tau te le i o maifo i pēno o whae atu. Whao malo. O le sairinga malo mo le tātou tū malo. A iei se upo la vale nei aso lau sunga teitai o le sauninga. Ia ma le nofo ato o warfe au fola fola. Ia fo i sina i fotu. Ma ngalo lo leo. A tātou talo i le ri ia uru ma tāfo lau lau tofi au mo matau le nei aso. Luia lo loa tupo le tātou i tū malo. Ta pa au mainga. Ia tainane whale upolo o tofinga. Ia tātou tau ma vae le ma vaenga na le whale puna oa. Manu o tātou whelo iai, manu o tātou te ai. I le lofa ma le anga le leo le tua soifua mai manuia. Kaunga i saulo. O mātul mātou pito la au saulo. Tu whātasi o tō wao, tātou whawhelo ai. Rau tu maro vai monga momua. Talo falava. Ya, ele me momua fi fa te atu. Wana nafi. Na mata weva mana to ina le kalesia nei. Vai la totala. Fai le moto le mortato tu malo. Ya na fa tato moto. Ya le voi se tu la iwa. Fa nga se la fa sa auto ao. Tu la titi. Ya. Fa sa tato vai ma to ao. Tasi lua tolu, fast for life. Whaiga ngā, tūhu! Ia. Kaua kura kasi lua kolu, fast for life. Ki susuro ngā kou, sa ungi. Tasi lua tolu, fast for life. Tūhu! Whaftai, ia. Ora mai lalo. Ia o le moto nā tātou tūmalo. Ia na iau toina mato taritano ia lo fa o ato finangalo ia o te tula iatu i le nganga i tumur fa aloalo o te solituina i o tau paia mo tau mamalu tu foi le sula wa whaingaranga paia le atua ia me se foi paia le tu malo vatu le fiolo fionga sa whapito ia walo me se foi le matua sungal falo longa maring paia ia me se foi o tu samau mai tuala ia me se foi tato nul tonga wa ia tu le popu ia me se foi le usoli mateli ia suya martowa mal paia foi a tu samau ia fio foi la fionga la tama fionga formatu ia me se tu sungal tawa fionga foi a luman vai ia me se foi le paia wale suya pul mangafa ia mal paia sale poru
O paia ia le wao mai nei i leva mai puni alava. E wā paia ia whale fio li, me se whale mau pū mana ngata yala. Te nane foi ia re suru no foa, maritama no foa. Ia whape foi ia whapunga ia oe sa reo polu. O paia ia esero mi mita e tatu tu malo. Ai wā lofa atu. Wa vela fala, wa leva no tō wha ngase. Ia la aiti ana i mere se tau wha pula atu wha mole mole. Ia me mua mua lava. E tō fesili. Pe se a o walu e ne meo parota. Ma nei meo whainga malo. Na mamao a o ma nei meo porokiki. Wa leva na mato HRPP. Fia tau sanga o mato rota ma mato ainga HRPP lava. Teimi lava fuatanga so mai ai ma te whae se wili sa wai ma whionga ia le niu ava ma ngalo wha solo mai lava ia tui sunga taua ia ne ua mai te minei i le sunga ia sula ia pola whionga fwoi atu lea puku lewa na mato lango lango ni tia pipi peta iane ina o mai alo ngā luenga vea ma presidente na mato steki i le tusama le sifuru ono tausanga ia sa talo lo le atua po le ali sila sanga lo olanga ina o walu malu mo talo fa lima man o tali mai leli o te alu e ave se anga va e a po se fata va foi atia ina e so swani la tuno Samoa a wa a mai fa porkiki o fa ftai la fionga le niu sa mai la fa blenga atia u sa tal no yai e me se foi la fionga te mo tovo i sa tal no yai e na mai la to fa mnya o le no o to ita to no i lauri tatu o nui vailele ya mes foi fangali ma tong sala tu talia mal fia mai fam dang mo o mea na ya wa sau ai tatu porkiki ya wa lava so sau mo fire malo Samoa ya ala sia nga ba o yetia ya o kede kau lau ngi o nga ba ai te tau lan fai lo lang alfa manuia le tu etia no wola i lauli tatu vai monga mai lava lo pepe no tupu ya Paula Bartemino ese mata Samoa e temin family te scorsipi in New Zealand mo leono tausanga e na mau mai o fai longa fa e o foi mai loa o nofo foi lauri e mata tu lo ainga e mesio no e male kalesia e mesio tatu tu malo o be sa o fai sa matu ngalue matu ainga tu fa computers ilea la nga lauri la nga wailele la nga le tongo mfangali ya sa ave matu fam na computers ave foi toninga o onga o mea onga tamaiti tele la vo tausanga matu fa me ai le anu male anu ya wa leva matu fa nga renga le o le alo fa lava ya rom fa na ya mesel tatu tu malo e vai monga ya ona mena ta fa pulat ina wa o walu me porkiki ya le wa o ai ese ta wa wa ai lunga Facebook na ole faia lava stamo sko ya tu lava la una maletoa tele lava o melo no Facebook e sasa lava stoina sasa foi parti sauelu o pia se tele faleanga ma fa mai pepero la auli e ala auli me fa pena ta watu lo tu malo o le o tonu la inga fast le o pa ai mo wola tonu la inga ele ai ma me fa pe o tu boy o le moli mawola na ia tiau o te la vea i le vaenga le tau economic development o mea umalo mato tal noai mo le manuia o tangata Samoa e le ai ma se mato faleanga i nisi pati ma nisi tangata o le manuia o tatu whanau a mese lu manai Samoa ia whani mea la whaipe au tulai mai a manuia whai ngā palota tato nua lauri whaftai la whionga sa whapito ma le tato lau ai mese le whio mai fole whionga te fono matang o fie me lo fai ai ia le la tam fai le wa 2 miliona le fa solo to e fai nga tato polo keki o lo fa nga yongi to no li ia me se vai nga nga tato wa nga lue e tato a moa o Sinai o Matautu ma le tula o i nga lue ke mo le kiki fai ko ka mo o ka ma ia sa la to ngata mo market o i sa ma to wolai no no winga o le sika ka le fai mo manga ia o nga le lato e alu e ka kwa wala ngalue ina ia taunu ia tatu ele leia ina ia manuia tatu no mo lumanai ia fa aftai mata o fier tatu talingalu ia e si fa sa o tumelia
langa leo fa longo fa mai o le HRPP na fair talinalu ia leo te mo mau atu lunga nei ele o le HRPP ina ua talosanga le tatonu le feonga sa fa pito me se le feonga le taitei fono ia sa fa tanga mai HRPP talingalu ai le se tupe ina o tulai mal fast na to talosanga foi Elena la totalia ai a mai Marceleni Eleng fa inga yo ilo tan ngalu Elena umusata nga ya fatai ya mo mauna nga le mo fa longo foi fa mai or vin ma ya na 540 mil HRPP ya le wo fa ya ti se na tala o le vin ma a me sia tato wala so ai ni so ai tar sanga wala papa me fa pena ya le la fa ta nu va ngana ya pe fa pe to te pa lota mo au li tato no fa fatai ia ilo no le tongo ia i tato fanua le to tar sanga mai ai ia me se tato wala ngalue ia ai me se o inisio famunianga lo to momia ia tato no le tongo ai me se fola vai faiva ia tato 2 miliona le te le tu pele fa so le ina ia manui ai vai ngalo tar sanga mai ai ia tato no le tongo tato no vai lele ia le auto tar sanga mai tato talingalo to tar sanga mai tato talingalo ia o forfolatu o kere ke me fa mai o ke pelo ele ai a manguia lo tulai mai e ta unu meia langa o tsunga la ulu o ia la ve mtai tai o tato fas la ve ma pale mia o tato malo ia le fa malo vai lele fai tato talingalo pui tato ngata i fale wa matana ai atu tanga tato ngata i fale o isi foi vaenga ia o tato mai matango fiela vale vai lele ele se me fai ai mai maula bileonga ka alo lai ka kia i solo ai fai tato polo ketil vai la fai ma vai fei no vai lele vai puna ai fai tato vai ta ele e avatu i tato tourist e mata ai mata ele ai ia o le si vai nga taua le o kako pisingi si fangwai e tato vai punga la e punga pe te mi uma fai le vai lele bota ya lela ya o le si vai nga taua lea ya e tato fanua le yuta i matua mana o mia la mata tato fanua la sunga la aulia male toa e tato fanua lo lalo malo fa mole atu lai mai tato fai nga malo o fanua la le o fangal malo to fa foi mai fangua vai lele ia tato no fangali mana ia talingalu ai mana o mia to e fale le talingalu ina isi tielu ina le puipuinga o le tato ngata i fale e le tato fa sao o lo ye nga tayo vai lele ia le utata no manise to ina ve sfor fionga ya fa matu ta ua tato fa sao le mo tato fai sua ve fa pena ia ele ngata e fia mata ina i palangi e fia vai fo tato fa sua fa tau atu mo tato tupe ia e fangali ole e resi vai ngata ua i tato tuatur fasata iti e le vai na ina e Pese Lake e sel matango fira na vai a tato ngalo lue ina fai tato fa sao rula matila pia e ma teu le vai e fai mata anga mo tourist e mo tato tupe fa ftai ia vai nga ia me se for tato awala e tato fanua le nga auto e fangali ole ia lalo Samoland ia manisio authorities ia leo tau sangatu faui atu fionga le aulia mali toa ia mana omia tato fanua na pe a fai le fangaina malo to fa foi mai i tato no fangali e foi se tato tarsanga ia laule dolalo eta inatu ai leo mo molia tarsanga le tunga laulia mali toa ia tato malai valele o tato malai kapolo ia mese tato fletchel malo ia ni pui la hotele la ta fa falo i fangali ut e lo pon kanga ko fangali pon kanga kais la pui tato e ia wala o mato tata noi ina ia saunga le mur tato no fangali ia va nga ia wa o toktope atua ia al memul muri lo itu malo ia wa levo no ngalue talonga al malo o le lo le lei na mio tato talonga le fon taulau tolau tu ni se wala mfana i temi na mato fai ele au le liona o ilen tupunga mai si mai kamikaele le pena le vasa ia ma pesa mino le na fai ma be fu osamo al fitu ia tama boli polo no tausiri tasile tama tu i malo sia le na pa le polo le si mato talonga ele ko e mo was kausiri ke mi ngai lauri ko e mai se kausiri
le la fai ka ko mara ka alo I vailele ia marka ko chim e te po e alum sa fa na usama kele ka fonua I wala ngolo kele inga wa vea o mata te fono mato fale aonga I lutuano wa uma le chim kele atulanga lua lutuano e o fai lata alonga tulono winga au tu mar tofi parota mau e fai ka ko chim marka ko mara ka alo ka ko kumalo pe foi su kumalo ya wa uma na fanga solo e tatoa inga e o to mana onga fa pitoa wa tu na mai a mai al fala ulone o la to savali tu tatoa inga fielo poato mana onga I wa mai o tato mana onga na ni so tato ele so 12 million la ko kele ka ko population ia le titi sele nya lawa for to sunga tai mo wa tato 2 million ia kava tato valu wa feiva se la tangata lona winga leo fa ma uma la to mana onga ia fa ma lua tu tapau tato tu malo le yan fa so le na ta inga ya ela mga mingila ko microwave o la to auli e o la to ngaumu o la to moavao o la to fangavao e fa so solo a ele va ku le kupe a ela ka o ku da fai inga ya lula e fa no loa e kusia e le se kupe ke vea o ere ke mal mere ala wele mountain nga kai lau la fa so e ona va nga yo tu na tu malo I love you so much why mama first yeah fa tai ya manuia lama ya me se tapa o tato tumalo I faftai le afio mai faftai tala mai au ya manuia to te liwa tu yainga ya soifua mai manuia Se lo lama pati to me se pati te le ala na mo to sui mau tu no ya yen manatu lewa fa mata fiatu tai ma le sui fa di oli tatu wa fiaf e le to si di voi se tala la vea pa wa le ma lo lo sai ma lo la ma pale e umi ya pe ana fa ya tu e lo na ta hu ma lo na nga ya pa wa le tala na la fo tu le ya tu sa mau ya ma se voi sa le polo ya wa le opu muli muli ya na ma tu fa ma va ya ile to no la ulu malon tu fine sina e mai le pai o I wema futuna na alu mameko tani vale ole tama malon tu fine o te so sola mai malpa sau la usanga I vasa lata mai le fuava na fa pela me tani vale la ulu masina o mai au le au I au le au o la o liwa au sau la usanga to lata mai le fuava ale tupu o wea ma fortuna fa pele upu ala ulu sina lo tua fine sau ina au le au ia au le au au o la au fa tangisia se va ia ngoto tato tu malo tato fa tangisia se va ia ngoto se ia au le la uli le mali toa ai mai ser fa to tua le tua Samoa ia au le au ile mota fono a Samoa. Perea, tu Samau, ya Salopolu, se lau le leine nei mo tau, fa pupu mai tātou tau mawai ai. La vea, oi ke pupuli, ya ko kuai mai famele fa pupu. Ya, fa pea se ka ofi o ke o mokavui, la su mai le pai o lau fai ngā luenga. Le ngiu, Samoa, le la kama la kuaku la vangoa ngai a ke o kou ka paau po ai lava e sa ngoa ia e kali foi kau o wale fio mai o ka ko vaenga fau fai a maia ia ngo walo aku ai lea la wasi le fier ka ko vaenga fau fai o ka vui paunga la ia e fai le kusi ka vui lea ia leo la la fuaku ia ke o kou ka paau le kumalo ia a wa se sa ngoanga e kali foi kau ka ko vaenga fau fai fa fkai ke lo ele la ngof ku la lo ila ngo po pongsa mai safu ai ole ngangole aftai ole kafkafo kapa awol ka ko ku malo Faukia fo ngi fifi. Mar ngi kula la so le
kako kere whape mo po I kulanga mar kako mo foi. Au ngi aso male palongonga. Se o mai un sa o pu honga lo kiki mengo falong mengo ai. Ai mo mori a kulanga ngai fai o masu yo kako kumaro le. A fio ku por kako kumaro, me se foi falo por kako falvai monga merkas. Ke ro hoi wa honge upu hoi ni kula le aso mal kako feroi. O fiangi. Papea uere ko kere ngai o ye o I vai ngot fast. Ale ko ki kier ko vai ngo mo bu. Fa kai malo fa kai u kako feroi. Ere ka u fa ku spam kalanga le sama ko moria ku pa u ngal kai mosola. Ya ma kulanga fo suyo ma ko fio ang. Fai mo suyo kako ku malo. Ya lewa kasi ele kako ku malo. O le fionga ya pa uma pe o makavu I o sui le fa dio le wale. Le kako ku malo ma le kako falanga mai. Ai velo leo e fai ma le nganga fa tai, fa kai kele lo fionga la u ma le ko. E ya la fa ku o lo uso. Ma ka ngo foi. Le ka fai loa. Ya ai kai le ko kako fe ma fa ku ia le la fingo. Che wa fingi. Kai kere la o maka mo fie me uma o lo va ia sole ele ai ele se kala ko fa ia o nga wa ia uma me ia ma ke manga oi ala nga ni ku la ma ka ko pero ia pa mo ni lo fio mo te kai e mo se va ngo fa o ko manga ka ko la fo le ko le ka le mai le ko ia o nga le fa vai lo fa nga ro nga le ko ka ko fa mo le ko ia ka ni mai nga le maku pa vai le ko fa ngo fi ia fa nga pa lo ka ka sani ia ka ko ku le ko ka ko mangonga ia o nga anga le ko ile a fio ko ko por ga ko ku malo ma wa ko la unga sa ru ko ma ku sa mau e wa ka singo ko inga ia anga le tu ne ya so me se pa ia ka ko ku malo fa kai ka ko pa mo le tu ia ma ia ka ko maua se whainga paro ka while mu a sa o alo mahu whau while mu whero loko me wha moe moe le tu ia o ia au mai e tario o ka ko wha moe moe ka whakai kere lava moringi aso wa ma e ule le wawa ia ia le kua ilonga le imalang kausim ia o mamanga pauma a whakai e kai kere lava ia o le whanua kule mamu kere nia fias Koe mai si pakele a war sa nganga le fionga sa whapiko. O le kulanga leo le ao o iairo kako wha moe moe. Leo la o aku I wha loa longa. O le lava o le au wha soa soa kua. Ia a wā wha moe moe o ngei aso. Ia o ngā wha pēr leo o ka ofi. La ua fionga I le alakama. Ia o le aku le Mike. Ya maka mea la ua fionga I le alakama wa la ufa lo longa mor ka ko vaenga fa fire fast mar fa lo a mai le fionga I le alakama o nga so mai lea mare kalenga ya di ma makako ainga mai le Kongo. A uma lea o nga so mai lea ma le ainga sangi se ma le nganga whaaloalo. Whafkai ke om kawui. Leo. Ua sa ngole sa whapiko I aringiu. E le koe whaor ka. E mo moanga whakulo waku. A velo leo foi masui o mako ngu I whangari. Lau fionga kei whong. Lau songa lauri al malia koa. Ma lau whaltua. Whakulo foi le fionga al whonga whikalai. Al mauka. Whakulo le sui whonga whikalai.
malu sa wo o lau kako vaenga wha whai o la ko si kaua kako ke o wal malai whongo ki a whau. Le kua le kamasaya le whai ngā ruenga pa ia le kua whakuro waku. Whafsanga ingo senga ula leua malele le whionga e alingiu. O le mako leo ngā. A le upu, wa lainga kako lau lua fisila whai. Wa le a whio mai o kako vaenga whai. E lele ar koloa e maau longa le vai e pele ia ia longa nguu malonga I kumalo. O si o nguu o whangali e whai au masui. O longa whaarupenga foi o le whio le lar kamba mkuisunga kaua. Malua mamwae mapulu mangafa o le ngai. Whai a upo nguu ngai a kua whangali. Ka poe inga sa leo polu mai e kandi kangoa. O mako i eir kai au. O sa leo polu I le kala lei. Lar kambam kuisungar ka wamro mang fongar ka ku kumalo le ufol fol fai le ka ke o fa ma ku wale ku malong finga o kai foi ma ku lua sa mo e maka ia I kau mesinga e kepal malai o maka ngufi e ala sila mior nge yaso o ka ku kilo I malai o maka ngufi o fesil fainga le waka ko lau lua sila whai ai. Mako ke mangu le aso ai le koe maua le aso. Ngai whaampu o mako upu ai le o aku so mako leo. E se kaimi mulmuli o ngā o aku leo se kala e ala walai o ngā whai se leo le la kama. Se pai as whaam kalanga i lau ko a ngā wakau. O le kaor ko whai ongo ngā vase ai muli vai o le vai maunga, pe o le upo e whai kua masa. Lauli, lau a whionga kai ma lau a whionga whonga whakalai. Wo kou vase lau ko vangkai, a ngā whakau. Wo mala malama le ku malo. Wha persui kai whongo o mako mala malama malo wha whakai. Ngā o ngai mea ia se pai ia so mako leo. O ngai wha ngau, wā fua e lau kou vaenga whai lau kou wha soa. Lau kou whasoa iai. A kango le kaukala e kusio i mea ngā uloa o e mangawa I ke le I whanga mai. A wo kou ka penga iai. O le wa ai lea wha lilo le tua wonga I loa ka kou whanga o le a whanga mai. Wo kou ka penga fo ia wa maua le mea lofa le kua. Wo kou ka penga sua susu ki ngai wha susu ai. A maua lea. Whamai ele I poko ar kamba. A wo kou ka penga le mea ango. Whamai a kau sami le whangau. O ngā ka mai eile o ia. A hoai kamba I kusa mo ngā ala I lau kou. Whalau I loa. Lango whangau. O pele a makua o whangau. O whangau foi o sila kari makangi. A le eise ngu o la koe kari kali ngu. E manguia nguu walu mga. Leo wo kou ka penga iai. Wo or kaimi o le aonga. Wo kou ka penga le poko mo le ka mai wha ngei lau lai. Wo o foi lau kou whasoa. E ala wha pa ia inga o ala mwha ngau. E ala wha I poiponga. Wha pa ia ka ku wha ngau. A leo wa iai langor kuma le nguu le asa moa. E se I le lako wharekau ku. E lua I e si e il wharkaukou. O le ia ngofo, ma le ia a vanga ka mai kai. E so e ai o kako ngafa so kai. Le ua ka penga iai lau kou vaenga wha au whai. Mo moli aku le whawhika kele.
Ale ar kala kuspaya. O whangau o leu whanga i limor koa. Wo ko whamaka leu. Nga ia whaamai, nga ia se kaimi mawai ma kua mwhangau mwha lele leo leu. A whaila o ma kua o le koa. A o le vaenga wha upwhai e wheso swangi i koa. O le ale au penga solu ai leu. O le wha kua lo i le kua makakala. La au penga nga. Nga manguia leo ka ku whangau. La se e mai se makukala e se mai whangau. A lau kou so swangi ala i ka ku makua le a kua koal malosi. Mangisi o whangau. A le nga fasili e le kasi soor ka ku riva o la. O la. Se anga sala e a makua po o pau au whale kou. Mai ka ku riva o la. Le e whaalia ele mamanga o ngā ruenga le kua. Leo bo kou ka penga e lau fionga kai fongo lau fionga fonga whikalai. Bo kou ka penga le mamanga o ao le kua. E ala i e ua afia i a fianga ku maur kingo. Mamoli aku lfa whikaikele. Hao o isi vaenga o lau kou angavakau. Kai 2 milionga mga se o mako malama. Ko se i lunga pe a ko fingalo iai. Nga ia whaakele kup. Pio le mako malo. O mako wele i whangari wha mole wha foi mai. Mai a le wha. Mako malo. O mako wele i whangari wha mole wha foi mai. Mai a le wha. Ki o ngalu i longa o ngeonge o ngā kai whale o whangari. E o ia Mako mengaku mo bebela le fala. Ia i foi leo lo mako mengaku. Ngako la amako le ko ya sainga le filifili o le vasa. Ia pe mako ki koe pau inga foi fa kupe ua maua pa ia o le aso. Wa ka kongua e pa ia le anga le aso o le atua le. Fo ia le vi inga fa manu fa tai o le fangkanga. Ilo kako ka pa auxilio le lang. Mako mengaku ole aka oko ia fa maingi o kai loko. Pa ia mamalu sa foi ma fainga. Pa ia fa le kala lelei. Pa ia fa le angu. Pe o ia so mako leo pe le o fo ia. Pa ia ku mau ai o e fa va. La ngo sa mo la ko gu o mo ka kulanga. O uma foi na kofi.
le ai ia se kaukai e so nga whangoka sanga le ngole iai po se fale o polu o kofinga le usonga ku mua mapule ku au malakaua inga kai ma le waa fonki whapopo pe ko es ia ngā mako mangaku lea ia lea ngai whainga ka ia ngai ko ke sile fia ia or kako fai pule ia ole fonga le fonga le alakaua ia ole ta pipi ia mako ka mu fai ako la ngai whainga ka ya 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 la ka fai aku ole a inga ngai lau kalenga whakafa se kuloua la uli le maleko whaka kao lau whionga whaka kaso mako paolo mako ke malu ai kue fia o Samoa whaka kālua mawhanga mkawangu whaka ngale whai langi wholanga kule au pupu pala li maa whai kāle lo mawhanga mai lo maa la whapupu upu alo mai kaunga whaiaka ko whalea lau sunga le taitai si whaabang mai ia whakonga mai ko whalea i lau whionga ia o lewa iai male ke kusi ia e uku ai lo sa e fia e afe kala oi ia la ngai finkale pa io lo ko wainga fa lo ko wainga e le manga la ka mo fa yak pea ma la ngai finkale ko wainga fa u fai ole ko fa lea ale papi ko wainga fa u fai pa to tua e tua Samoa tas ia momoli aku ia ke ukusi lea kasi lea te kala penkalo ko ia whainga kāle mawhukanga ki ngā e sao a o e la uli po lau whakalenga whakafa a le aitina le ise whawhokua ia le whaaloalo lea leanga whainga kāle mawhukanga ki ngā o le kou whainga lea ko whalea ia la ngai whankale lau whionga pali o le whafonga whekalai o kako malo wha malo le whakokoa a ka mangakua ese le maka ngofie e vai kaimi o le kako mfo o le mea lofa lea lau o whionga whonga whekalai kasi lea whekala kume o ia lau whionga le sui whonga whekalai au a pau mu pola o le whaaloalo lea i lau o whionga kou se lau kala o le sui kai kai o lo kou vaenga le oka laki tolu se lau tala o le sui kai kai fongo to e lupe pou wan semo e pe wan semo tolu se lau tala o le teu tupe o le tau vaenga whau whai ia e whainga kā tamaitai mulispola analosa tolu se lau tala o le sunga le whai lau kusi Pauau kolu se lau kala ia le ngai whainga kā kua ko kofi whaaloalo e ka kāhuanga mako whaaloalo iai ni mako e lau whianga paunga lima se lau me alofa e ui anga laka laka kāhuanga se pengisingi o losa se wa muli fasi toma ia o e ka o nga whakasia ngai o ke loe whale kongulo
Ngā wai mua le palemengi. Whankā foi. Ia langa whankā oe foi ole. O le kia kongo. Ko inga. Ia, tōru se lau tā la. Moe whawo. Julius Sepo, pa sao. Ia langa whainga kā. A palasi se siku. Langa whainga kā. O alo. O le Maliekoa. Kongo le mako fianga. A fai le whalu penga. A fia mai kule popo le whonga la kau le usolit ke li. Kua le alo le Maliekoa. Alo langa Maliekoa whainga. Fui mapoao. Fui mapoao. Fui mapoao. Petu esemo. Ah. Ya, petu esemo. Lewa luat. Tolu se lau tala. Paola Kangi. Yona Pao. Ole, ke kusi ngai la fianga. Ko kele aso le. Moe fa wo. Aqui. Gol se lau kala. Lotomua, Falutane. Tol se lau tala. Me alofa mangai. Na ngai fain kale. Klinga ya fakafa. Ya, ola. Kai fongo foi. Ya. Ole me alofa le al komiki el Kongo paunga. Mo paunga. Sau. Ole komiki le al makongu Kongo le yai. Le okam ya ole me alofa le paunga. Ya ka wangu fainga. Tupea. Falkua. Lima se lau tala. Bom. Ya, mako mengaku lea, kai lea semaku faham kalangan ini bayang oleh afiaf. Ya, mengaku bela fala. Fakafa, lau fionga lauli le Maliekoa, o mamanga. Oleh mako faham yanga, ko mai le langi faham yanga. Ya, awal pa ia oleh ko bayang afau fai. Famoi le tua, le se me le faingo fie le tua. Faingo fie me unga le kua. Ilo kako kong, kako fako kua. Lo soi fua le tua le pule awao me umol soi fua maleola. Ya ma pe leo sa mako fam kalanga, fa ngaka mai se mako fam kalanga langa u vela fala. Ya nuia le fiat. E koe mais pakpaki a wale, pa ia ma le mamalu o le whakalenga ko pa ia lima. Wale fio kawangu whainga e whapewhoi, lau whakalenga whakafa se wahange, le sunga i lauli al Maliekoa. Ia ngā whapea leo sa mako whamkalanga la kau whasolo a kulawa. O leo le au o le whasolonga, ia le oka o le sa o le ainga sangi se, whainga kāla la kong ngofo, ma le fionga ni ngofo au ia paunga. Ia o leo la kuaku le avangoa. Ka alofa lau fionga le palemia o Samoa. Lau fionga lauli na Maliekoa. Ke ia I fionga kalkalanga ka mai umaia. Fakia uma ma fionga e wā Samoa wa uma kofi. Yala le kauwalanga iso mako leo I maunga le pā makulunga. O le babau. Yo fale kuku Samoa. O sa vai o le whangua. E maka whangua I whangapoa e muli whangua I kufu. O polu o le whangua. E maka whangua I anga maile ma le anga papa. Ai muli whangua I kula kala. O kukuila o le whangua. Maka whangua I ukumea, ai muli whangua I sale akua. O mangua o le whangua. E muli whangua I maka soa I saua. Ai muli whangua I le lea lea. Samoa ko o le whangua.
Maka whangua I saua e muri whangua I angalenga ma ka po ingo kaua. Si se ia si ukalolvasa lurai ma lurango ko maka. Fauli e umisi whalal mangoa inga masikele ma li whalai kaua. Nya kia ngia ya kaua I polu. Sa vea kunga whaka le alali. Ma lepe le whale ali o le mari koe kun makala ma si ukau whai koa. Wa o kama ma ora kou kumua. Ora kou kuau ma le ala kaua. O ka oko ai whawai o Samoe o mai kai. A whai o kangalo alangi. Pili pau, pili moe vai, pili apo. Nga kau ia singa le kawai la finga le kuia anga le lau. O kua o anga o sanga kod whale. Ma lepe le whale ali, ma le vavau. Wa ngofo kua masanga, kau whai kupiko kua maanga. O lo ka oko ai whawai o Samoa. A whai e whai kau ia kua. Kua ngu keleng kau ia makangi lau fia lau le kai sela lima lelei. Ma lepe le ia aku e mnu se lalo ngā fufua. Wa maua o aku uso aku e kuku pa au ma pa au kangi. Lo ka oko ai whawai o aku. Ia le whangalo inga pule ongo I se la whai. A whai kau ia le alali. Sa ausi masalva ongo. Kupai makunga. Kupai lelei kupai singa. Whai kau ia vasili fiki, vasili ui. Kau a fiki uko fiki o lenga kui konga whakua Samoa. Funge whe ai ma la whai. Kala la whai kupai loa kupai makunga. Whai kau lunga, awa ki whai lavi la vea. Nanga au a onga poko Samoa, kui Samoa e kula mari koa. Anga we whakalairo ka whaia. Ndawe, whai kau le so. Au kama kupai makunga. Nalo was. Nala alo so ako. O ke malama. Alofa mai. Ka whai kau I ka malo le ngā wasan. Ngā whau ma ngā whau. Ia leisa me milo ya kui Samoa. Ngā ki sira Singa le au ka mau. Nala alo so ako. La ngau Ya fingao ngawa. Ngawa no wa seve. La kupai makunga. Ya, fai kofi wa pule ui. O pule lu duai na vea. Ya, kai ai pa wa ole. Alofa mai. Ya, alofa mai. Alofa mai. Ya. Ndau wa fionga le palmia faulioli Samoa. Ndau wa fionga la uli o kai kai fongo. Fa pe foi la wa fionga ka u fainga. Oi ora para ku fengai o kulia popu. Malai ku le vai. Te ua fale le lami le. Ma ko fai kaula le so. Takat. Te fa mo me fese. Ya. Oi vum. La uli al mari ko kulo da fionga le fonf kalai ya pali ya mari ko. O sunga fa fengai nga ya tan ya. Mai ya. O le fengai nga le ngiu malo le ngiu mal makua masalvalas. Pui le kumua ku Samoa me kua. O langa kala ya mako. O longa uso ku ofe le palemia filia o le malo. Na fionga ya la uli al mariko. Fai kaulo la ainga. Mai ir ko songa si fanga se pai ma kau kunga ai I fanga. Se pai fo I fare koi me ia siaka. E le fanga lo inga le lungo fo olu. O suli le siaka. Ma fa pelea. Ole me alofa le usaungia le sunga le whawhenga ia tangyama le wharekua. Awa, ole lua usa ku ofe, kulau. Sunga le whawhenga. Lima salau kala. Sunga kanya. Fos. Lau whionga I le whaipule, awa le lai ku. Foi salalilo yoange. Le whionga ia ku, ole ngafo makua le lai ku. Le foi ua saugia. E lo uso fai feau sunga ya tania. Ne me alofa. Na nga usa mia. Na lo wa. Ya. Pai ole maoka. Ne wa fai lo le fionga. Fai fioli le fionga ki makabu. Le wa fio mai le fionga le safa pico. No le kamara inga sangse. Au, ne oka le sa le inga sangse. Yang kuala fanga ukama le fionga sa fa pico sa oli il vai mbau. Ulo. Le fa pe ai sa ole ngai.
Na leoka, maleoka, e whainga kā le whionga ia leoka paunga. Ai sea, na ngau iwi makoko kulau le moka. Whapea lea, alo mai lau whionga pāle mia filifili o Samoa. Lima salau, makau mawhai ai, le ngiu ma le ainga sangi se. I lau li, na ke aku ia wao o lua ma le whionga a kaungu whainga. Ku Samoa. Lawa fionga il pali kele se vai ange po kompo wesi malilio ao. Ye le fanga ringa. Oere fanga fekalai ku kasi le moka. E ku mawala ngufo ele se. Na. O lau ke kusi le foi le usau ngia ngai ku lai. Limpa se lau kala. Ya bau ku fai. Ya. Le fionga ia paunga, o le makai le fionga le sapapiko. Danga ala, kala fulu le kamalia. Kulau. Le foao le paia wa ngese le alo. Mako fapelea, la fionga paunga. Le fanga lo afi e fionga va. Ka penga foi lo wainga. Nos. O le ke kusi le la memoria ku me alo foi o wa, kon se la kala. Na le fa kusainga oe. Na ngolo wa inga lea ya malnga pa ia kele saman ya le ka pa ia ka ko va nga fa u fai wa ka penga fo ele ngai ai ne me alo fa mo ka ko va nga fa u fai na o ka ko malora le wa maka ku wa lu ha fe kala Da vea ia kulale da kaiao ya ku Samoa ia kokongo le masanga wangenge fai mai o ponga uka o kupo kala makupo upu e punga mai ai le vai mangingo awange makula la koa la o ko fai fuki ai ula wal mangio Samoa. Lawa fionga le palmia filfilia, lawa fionga le fonga fikalai le moka sui mamalu le malo Samoa. Ya kuma le langi la o ko fa. Kalwai la ngo sau waka le po, fia kele se leo. Ya manguia kele nge ya fia. Ya ko famu. Alo kelai ku Samoa. Lingo lo fonga nge fia. Ya bat pele no tavuye. La vea. Kau mawhai e kupea e le kai alo ka kupu. Ya, awal popole. Awal tatu wabano. E arua kura konga. La koe marakupe. Sa maire o whawhawhinge. E la kumal manera. La aku la wangoa ngei. I le whikalainga ngofoa i arvau. I a wā foi sanga whaaloalo. I nisi foi e kau i ai a wale. Ma leo le... Apenan fai, te voi. Ya, leo la aku ko whaarung foa. Merci mon foie, les femmes. Quelqu'un en face. Langa o le kua iaku le whau. Ia, o le keo kusi lea, mai le ainga sa kui wasa i lauri. Mo le whakalenga ia fiu whaoratane iona. E lua se lau ka la. O le keo kusi vori ngei, mai le ainga sa kui wasa i lauri. O fiu whaoratane poni, lua se lau ta la. Ya, la kuaku ko whanong whoa. Ko ainga. Ela ngai
Ko le fia ngofo ke alofa ku ngai o ye ke va vai ku ngar ka ko ku. Ngai o sa vali ka o le fia ngai o kalaki. Sa u ka male. La ngai fa maruru aku. Ele ka kere isa ka penga o kupe ngai ko ngolo. Ora ka ngai le fa nga ku ngol kai me ya ba ku lo se la le ma le fia ngai a yongo. Fo mai. Ja. Ja, lo se la le ya fiu. Ja. Fiu le pong fasio. Ja, maar le se la uri mas furu le fiu ya mut pola. Usa me ale la fa uma kwala akore. Ja. Ai ba ku se de gira mare fiu ngal kai kai. Ku pe mai. Ya, ngal pau ngal me wa. Kal mai singe fo il. Yo mai mo aku mal ka ko felo inga. Ya, mau ya kele ni fia fi faftai. Ya, faftai o lewa. Mau ku aku se falo alo sa fa pico. Ai ai de mako kar ko wa vela fala. Fala. E ai foi de mako kar ko o aso fa pengi po fea kalo lo ai sambo o le kanga kamaronga inga o le kanga kamaronga fasi ngomanga ngai ai le mako kaufi o le ale fa maka fa lo inga sa mako fam kalanga i kusai mar ka ko ma kanga ni wa lo fa o le vango ko fa au ngas ngai ai le mako manat ya o le akam fa yak o le fa lo le la akam fa yak ya o ngau ko sila ko la ngo fo mai o le fionga ya ai ono muringu u Samoa muringu u ya la ngai fain ka ngai la kai mai long ko fingi le fionga ya fuatino tupea ngai ai le mako ka ya o le ke kusile u saungia le fionga ya ai ono Samoa muringu u ya fe kala lo amalos kai ya o lesi ke kusile le fionga ya le tinganga la wina lua se lau tala le si ke kusilea ya le fionga ya tupais sai masi lua se lau tala ya o le si ke kusilea ya wa saunge foi le fionga ya iongo Samoa muringu ya fankare na mafkanga ma le fionga ya ape ma le tofa ya ape ya o le si foi ke kusila ya o le la ku le fionga le fio ku le fionga ya iongo le fionga ya Samoa muringu fankaro la ku vangofo ma le fionga ya iono aleki e ke Roma ya o le si ke kusila ya la ngai fainka ngai fio mai le fionga ya sua toi lupe on sembo ya la ngai fainka folo la ku vangofo ya ma le fionga ya Samoa o le fionga ya iongo fiel ke kusila lo se lo kala ya fainka la ngai le voia fio mai le fionga ya fui mapoao pef on sembo ya leo ke aku ke kusile e kor se lau kala ya ole me alofalea ya la ngai fainka le alu mako sui le fionga ya paunga ke kavui ya ngai ai le manatu leo ka penga le fionga ya Samoa muringu le ke kusile mo la fionga ya le ngai fainka pe ang fa kula ukala po fe fa kalo lo e Samoa ya o le kanga kamalonga ainga o le kanga kamalonga fa singomanga ke masalo ngai fio mai le sui leo oi ami tuanai oi de fai tau tofi Roma o le sui kauva
mai le kumaloa vai singano ngumela mua. Ia, o le fo e wa saungia ala papa la romilo, a foa, ia le ke kusi lea, ia a walo o fio mai. Ia o lesi ke kusi lea, ia le ngai whainkao lea fio mai le fionga ia Muripola ana rosa. Ia e whainkao lea ngau le e fio aku a foa o le mafuka male. Mare kama mai oi rei kumalo ngai ke kau wā mai ai. Palau i lua, e le mangaku ia o le ke kusi lea usaungia e lua se lau ka la. Ia, o le si ke kusi lea. Ia, e le koe ngā ma le lainga le kala. O le fionga e le sunga le toina, ia maola. E mafuka ma le keinge o le, la finge o umarau kea o le keinge o le ainga sanga kai ala. Keinge ia fufafasanga moli. Ia, le ua, sa ungia le ke kusi lea mai le, mo le fionga ia amikua ngai. Ma lolo roma. Ma wha manguianga, ia manguia le wha moe peonga ia le whaiva iai. Ia, ngai ai le mako manatu, o leo mako e afe ka lal ke kusinga. Ngai ai le mako mangaku, ia, o leo mako mai ak. Manguia kere le kako po, manguia koe kaimi o le kako o fifi, so i fua mai manguia. Malo whafkai lau ko whangu foa, o le whaife au ngei assembly, tangia a mai awa. O langa mea lofa le ia fiu Bonifacio. Fa mai le whaifi au. He's the one of his best friend. So he had $200 in the envelope. Ia kua kula wangoa I a PI. Ia, whaftai, pēanga whai ako lea e ko ia le lau lau. Ke le whamanguianga ngei e fiafi mai loko. Paenga whau whai, e iei le mako kaufi. Ia, le ngai whainkafo I o le. E lalaku le fionga ia pei. Ia e kusai ma le whalolonga ngei aso. O le se mea lofa leo kāpenga inga. Ia, le fionga ia taitu ave ta ai titi. Ia leo ka pengainga ke kusi lea. E lima se lau ka la. Ia, ua ao foi ale. Fionga ia pei. Ia, ele ke kusi lea. O le mea alofa lea mo le vaenga wha ufai. E ka wala aku I le wharekua o au fia. Ia, leo ke ak. Ia, mako manatu la ia. Ia, lea la mai a mako. Ia, e over tu tavui. Ia lava la konfai o per kako online. Wa ia fa mo ngei po. Ole la wa fionga le rua ka rene. Ole wa iai le mea lofa mai le kofai a kapuai. Paki oange. Mai sangonge e vaku I lau o fionga le sui whaariori e koru se lau ka la. Mai mea ropa tekinga. Lau o fionga le la uli le marikoa. O ingei. O lea iai leisi ku o lou a inga ki ngā vange. Ringei e fiafi markako mafukanga. Lea lala aku.
Si upolu, o le kuangangi o sale upolu, ma Samoa ko kasi. O walo ko ngofo ai. O ngo siu ki ngā e pele ia ke oe oipu. Whape ngā foi le ki ngā e pele ia si upolu o lau nguku. O ngā mangaku lea o pa ia whale la kai e leo i se kala kawu. O ngā whapea leo sa mākou kala o le mea alofa leo wa au i aisi upolu ma longa inga i lau o whionga kai kai whongo e kasi le afe ka la. Kai, e a kuaku le whionga i a kongia o le ai whikuku ngā i lava le ngei pō ma pa moi moi. Ya, ele koe fia manga o miangi kala umi kai mingi shortcut. Ole vango ngofo ia i ongo mala upepe e whainka. Ya ole upepe ngei. Ya ole akau whai aku pe ka la, kawang whai kawang ai ole ia manga ia. La o whionga i ongo ke Roma, ya se kau whainga vai lea. Wale. Suma lo suma yon. Ya, lau soa, ya langal ka ko vang ngofo ala. O nga o se, ya lo fa kawa. Ya, lau fai kawa ngai. Ya sama ko fam kalanga le maranga faralo. Le ai, de la adu oi, ko kuna mai. I sana oi, ba muri le kumalo. We have the old lady here. You come with the envelope with the money inside. I think you really need it. Yeah, la come for you. Go. Yeah, what's the no? Yes, to ya chua. Chulo ya. Chulo lava. Tau to ia aneo, tai lo loto. Le pa ia wa mamalu. Tau e la le o ye se o palo matua. O nei le tai au chulo. Se ngo kang nyau ke ala mal mako pale wala ingkang ka. La ulen male to wale walo nau le sol nei. Apiongan kako ainga pa upai se bolo makwa apa ya au malifa nge pa yal malo kulo lale ka u aku lo ngoa se ave mo la pa lo le chungan pa bang ai ngalo mu pang i Kiusu Betaya kau pakai wangnya ele male lofa yang baik lo potong ya lau lian male coak oleh balo momo saya ni kele upalo ki ngai pa makala mai ai ka pa ya boleh balo pia pelo ai por ka ai nga ale wo ba ya ko o ka nyong mau ai nga kulo wow oleh pia nga ya le tele ite palpa ko lua lang pangau kulo wong alo kampak puau malo ka muawang subli palpa kamalai kiki kulo caca lupi wai bawa lokup tato palong ingwa swapa kelang kulo papiang kelang mawa ba kulo oleh apa uang usu je alu je ngalu pe lepanga depa ai ngapa le ye le ke le poko
ke le si mau sunga ale sunga muli ngalo e se ulupel mau ngau pao mau ngai silinga bawa lunga o sa moa sa pai mau polu nanga yel pesa pa ya mau ngaloa mambo sa pai silia pao pa wao shoo le mau ngalea se ulupe ai muli ai kamalo makua langa usunga muli po le la pingo fa o le ai ka ko shu valele panga walo ko ma awal pisa te po ko akura ko le ku kawa kengi malolo a o lo kele la ko wale afu alo ko kongi wa makai ko pongi ni seleng diliu kala ngale bakala away le ngale ngalue amale afu bali pa ai pule ai Yuhu! Okele pala ai jadi. Tahu ke lama yo apa? Go fight for life. Lauli al-Malik acaka. Lawa baba ya lawa acaka lewa paling along aku lawa acaka. Kapi kang Aulo kama ulong akinga ole usunga le la pingo awo or kama alo le ka le kele ka ko le wi ya le kele le ike ulo balik le ke ulo aftai sa no pael apa ko pang ang pang aulo wala kikeng mo ya malua ngupa pa vai malua ka uma misyon aling mong ilama sa ole ngau umai ai awal pisa la bea ko lalo awal pisa ka awal pisa awange ule pa ya onga Steven do ya kapa Steven ya tu ala utala le tina ale ai pa bea o ko wa ai Tina se va tu ala utala le sawa onga ya oi sawa onga ya oi mana tua voi le lau vasenga le nai vai mai amato kele au student ngai le sai vai mai a chang I mato vasenga la bea ole the passive voice of Fayupulea I am walking to the blackboard ya o Fayakula ya fa ko le se passive voice ole nga Fayakula vasenga I vai mai le ai akali au Tina. Popo lalo. Payatu lole Tina. Look man kualu fa angale. Ole ala le passive voice I am going to the blackboard. Ave mesilo matua. Ya falong ole tamaiti. Ole I am going to the blackboard. Passive voice. The blackboard is walking to me. mai sa wangu pikia usko pia sekali ya ole botunga pa amaka yanga ole oro oni e alu eche kama kiki mai ila ole botu malipa mai kau kusi kau kala pape kangia mai kau kusi mai ya au keula la bea
lauli. E lua yang apakati ainga mali oi o kupua. Pahayo lauli mali ko el kau pingalo kupua o mangianga. O kanya ngapi. Nai ke pui maongo. Pio mai lau pio nga pui maongo nga pakasi. Ole kaya kupua. Chiu. Au li liu ya lau kele. Pio mai lau pio nga pakasi. Ole ki ngā kupua. Chiu. Ya. Lauli. Papengai. Oa wang usang oa wai lo makua wa bal sepuluh mangku kau jangan jauh le aku i wai lele le asal ngai opo ekecila pia kal cekal pelo apa lo kama yang ngaleu kele kinga kuat panga wai leo ole lo makua le ngau su mal pe au la li le au melecha le ai awa ole palangi chole ole palangi o John Roberts wo cho pala lili anh opa king baba le yai la angau ko fulu de luai pale oloa le chamoi bai pale alili kau si ai uma missing kala ia mai kala le oe u kale un makua amele si ako le li ang olonga lua bakali ole akali ileo o eu kai ko kasi ale kenya ba wa ile apigo muli au mal o yeti tayanga o ngale o kale amalwa ngau sule ile apigo lo kele te panga lo kama alo pat betato ya Bati baita maiti, laulian malia kwa ngangelo king a. Mau sule mai lo king a mai pala ali bale ukeli. Ile kau ko wale ya kawan ai mamong le napo. Baik le ngapa le ya. Ile chu le chu kwa ngangi. Oleh kuang angelo king a malong au so opo ko le mana le buenga ola kuang angi aga kulele leksi le ya perkabaan ale so ave lo que puse lo ko asiata la uftalenga vai malai mai mo te tu si toi fa wa fo te ia wa se ia la woli na te tus alo ngale kol wa te la won fa ia lo king a ka ale pai lo wa pia ole u to makua a ta kulei sko ingo kol won ka kala to la ui mesko ing op ek eling pai au me kuti ole si ke ku si la ngo lalu ai oi au ala la be o ngele kai au ke au li malo ai ngai Amerika lele tole apo ilo la au sa oi ko le apo ol pe au me isa pa ke si olonga asiata lang ang au le tole apo lai Amerika tai mas kenge lai kuila maira mas kenge o siliva o te masani la ya tiliva o lak o me al upalea
Tai. Lauli. Tai. Aciaka. Kai asiata. Mai se pati tato vaenga mo me anofa tatina. Akai. Akai. Alo. Tavui, ese meto. Por la voción a fue balas. Ele o mirava fa boi o le kupalo. Ola boia nga vela le fala. Ya ala ka mo fai pe ko ki auma. Hey hey. Ya. Ele mai le kalainga ya pu ngafa. Wa no fa boi. Ya, ele manatu wa vela le fala ne fiafi. A o pole atunu e mau le aso mau le taimi ele to mau le me tu wai. Ya lo le manatu pul ngafa. Ya. Ele to ta tu sa ma tu fa tananga o le o mai ona pa lango pa ia o sa fa ngata le so. A o la nga so ma tu le o fa ta wa e fa ngata. Ya o pe masania ye tele a tangata ya o le la ag. Ya, le nga fa ngata le van no fa le fionga le la tama. Ti singo le tawa mo mon vai. La le tai pul ngafa le fa ngam sa le pol monisho alo matama fa na o le ne ya piang. O si lima ya wa fo le fa nga mai. Ya le filinga fo yo nishi. Ya wa fai o malo fa pele o nei me alo fa tavale o ai pul mangafa ya to lupe fai ngatal ta tu van no fai o early ale fa sino ya fo mat tu sunga malo mai ya me se foi ali tu fine ya peu ya pon poa ya me alo fa tawana o ai pul mangafa fai ta tu van foi manuel ne fiaf Manuia to enga tutoi e fua mai manuia. Pa mole po ye se o tutoi. Ale ai ia lela fa umor tato fiafi. Ia o le mele nga misi lo makua o le awaila ko ai ia fa umar kaim. Ia. La vea. O le fionga i le kofi whaoriori o le kumalolnge. E mari e koa mai ale ao se i o ma kiu kiu vae vaange le pa ia o le po. A o i le kule solo o le seiuli. Wa le oka seiuli o le pa ia le whaasinga e pui pui. E oe sa le kongipoe. Pari ni makua o kofi ngai paa. A o mai i luko angu. O le fionga ia no falalo. O le alo mari koa ka o papa e pui pui. Ele ri mau ele. Kat mo ke put. Ai pui pui ele amumua ku ya ku al fikalenga ia la woko. A o mai lauri. O le fionga ile leoka. O le sa o le ainga sangse. Lea wa ia filfilia. Le suafa paunga o le fionga le mofua o lai fio mai ngiu. E kau wa ai le whainga paloka le apu. A o mai ngei vai lele. O le fionga i le keo mokavui. O le fionga i le whaarfia. O le kinga o longa kama. O le vai lele. O le kama o longa kama. O le lauri. Pau ngao. O aku lea i mangongo o le susunga le lei a kauar kawa. Whainga kā le whale lima ma le whale kot ma le makua i awai. O maru kao ngā o le susunga i le kofi whao liori. A o mai foi la i a whenga. Whainga kā le ainga sa mali e kua wale ainga ngā o long ki ngā. A wale ainga sa ngau whale ai. A le mamanu ia o rua kui kui o ngā kua i kele.
Paka maulolo man mamalu ya ke o ku sa mau. O fa pele o so mako kauf. A o ai ngafa o le kumaro. Le angar ku faiung. E oi. Fainga ka. Alai va. Ia mangiwa fola. O ngafa ia. O wala ku faiung o kau yai. De kofi fa good. Pa pele o se upo ke on kamui. O le a kau ma fai aku. O longa ka maanga mua whaile pasika le wai maunga. E aru ai vai whiku. O sionga ki ngā o whenga. O lea la wa whio me. O lea o whai o le whangau. E ko se fulu markoro. O lai Amerika uma Hawaii kukuila o Australia mangi usila. Lea wa whio mai le sunga le lea kawar kawa. Foi ngai e fiafi ma se la ko me alopa. Lea wa su mai se yuri po le fioma foi. Ya leuka. Fa kingo fa mo na va le kas. Fa pele o kaufi. Le amako kau ma faia. Le aseme o le ama fai. E uso ma ko fa finge. Ya mangai kenge ua fai langi fo la uma mako kua o la ko. La mako kau faia. Lauri lau sungar kai fongo. O lau fa solo lea. $100 American. O le ko fa lea. E kasi le afe kala. La wolfiam al fon kalai lo sun al parikele. Banga sa o ngalua. Ia langa fainga ka o e ka usia pa kuku. La kalai ngalio. Ia o la ula le se la kala Amerika. Ora que kusi le wolfiam al fon kalai e koru se la kala. La wafionga mulpola le anga o faiaku le mako akunga i momori paunga e ke kalangoa le TV ma Facebook wa le fia momoe umako i ngore o le kumalo nge o le ula le la wafionga e la nga fenka o el kausala e lau kala le fa ula nga Amerika o lau ke kusi lea koru se lau kala o le paia lea o le ainga fasta o le whakua e le kua sa mo o le karikomu ma le wha moe moe i me le vaia e oe kua ngango ngofa kua ila ma foidesi bishop o lea le akau mo whaiaku e lua afe kala le pasese kau whaia i uso ma kua whawhinge oe le wharikua o le a whionga kai whongo tupea ia po lau whionga foi kau angu whainga o le whaula lea kaua maringei a inga ma leoka kasi se lau kala Amerika American dollar and 200 Samoan dollar. If you talk about America, dollar. If you talk about Samoa, dollar. Ele mawhai o ngawhanga roinga, iuso makua whawhinge. O leo wa whawai, lauli, ngau whalongo i lesi au kalangoa. O pikolua o aida, o i la kou o ki ngā ngā whawaea, le mafukanga ki ngā. O le mea ngā sa mā losi ai, a whionga i whaipule,
o le HRPP. Langa o kuos ka male lei. Na i se ki ngā le lei. Mafkanga ki ngā fast. O loko ke o kusiri ngai e lima se lau ka la. Ave mases. Ia langa e whainka. Langa le ngai whakuku lunga ia paunga malonga wharekua. Sesna, we say Yuli Sesna, we give you 200 tala. Lau sunga ele, sui fonga whikalai e whainka. Lau whikalai ngā pāu. Alanga le ke maua mai. Le a kaua ka wā lea. Le a kaua ka. Ia, whapea ngā fo ia. E kausia ia wa. Ia lea. Ole, ke u kusi lea. I lau sunga i lau pāu. Lua se lau kala. Ole a kalifa lea nganga lea. Ole a inga. Tua tau Ponifasio. O le atali fa le nganga. Ia fiu Ponifasio vasa. O le lua se lau tala lea. Ia. O lo name sake for. Ia. Koloa lea. Ia. O kau ainga nge ia uso makua whawhinge. Lau sunga le pari I pasi poloa. O le mea lofa le ngei. E lua se lau kala. Mori. O aso ia. Nga whakau e to yo ta stautor ko inga lea ka mao sui whauriot. Ai nga umi ao alu na ngā kāwale. O ngau le leio ko inga ngo ia moli le sai runga I wairima. O I sa vea foi la le ingsingia. Ma mafukanga le lei, ma wha a inga. Lau... Tongo Ratni Tamasese. Lau kalainga wa tongo Ratni Tamasese. O le mea alofa lea. Mankua pia makua I la ko ngā luenga le leing whai. Lau sunga tomata ko maka nora o le lua se lau lea whafkai foi lau whaloalo. Au kako iai le lai ku o le vai. O kaua inga ngai o le whionga le kofi whaoliori. Ia o keo makavui le ia kaua persi lea wa kaua ao le kasi le awhia ka la ku aku I lau whionga paunga, whionga longo whao. Ia o si kua whawhinga le whaia le sign language. Ia whawhikai lava. Pei au le thank you e lea a. Ia waku le keu kusi le ai. Sunga. E ave foi. O isi foi a kaua inga le whionga I le. Whai pule whaoriori. Mai le ki ngā ringi a inga ia Singa Council. Ia whapea foi Steve Council. Ia maala le pule e le visi Council. Ia me alofa lea e ongo se lau ongo sfolu. Ia langa o paunga sai de sasno. Ke le anga wo. O le alu lava I Australia ma New Zealand. Ia lo iai ku whawhinge sa alo lo whange iai. Sesna o e loa ia mea. Ia le lua se lau. O le lua Paulino. O tua auto. Ia ma le sunga ia lau anae Elizabeth Timoteo. Ia lua se lau.
O ia whakalea rai. O le whaaloalo lea, i lau kalenga le kuikui al ngā koikele, whaka Ryan, i alanga aruolo i a whenga ke ruangu whakasi ma sui whaariori. Le mea alofa lea e ruas. Ia, o lea kau mawhai e wha iloa aku i la kounga, o mai al whaaloalo, a mai a kuri loa ma Shirley. Lau sunga Nonu Williams, mai a Kuiloa, ma Shirley mai a Australia, e rua sa lau kāla. Lau whionga kai kai whongo, la uli al mali koa, i au le mea lofa ngei mai a ula ma le whanau, mai e whenga, e lua se lau tā la. Ia, lau, langa o whawai lava mai ka kongu i a whenga, i au le whaunga mai lau suafu whaka, ia, o lea wa, ia i le lima se lau ka la, mai lea foi vaenga o le ainga. Ya ula Masheli. Ya paunga. Ele ka ia o i fale. E uso mau ku fa finge. Ai mai se ro uso le kalangoak. Mal fa lo. O a me o fai ar nge yaso. Le vai o ka ko maka. O se kai au fou ngei ngi vampungi ala va le a fioku sa oia. Le a fio mai al fast malia le loko. Malia le vai. Faf kai kele. La o fio ngal ngo fao o le fa ula lea au uso mau ku fa finge. $100 American. Give me a 200. Mo. Paunga. O le mea alofa lea uso ma ku whawhinge. Mai Amerika, Hawaii, Kukuila, Australia, New Zealand. Ia, e peu mai e se mea mai Thailand, a lea la. Lea la ke aku le mea alofa lea, mai se foi ngai a lako whangau. E wha afe ka la. Le mea, lea lava wa makanga ka ko ai si uiore. Leo talaki, le niu Ioane, le iu Ioane, malavea, i sa fotu, ia mai o tilia Fido, male whanau. O loto me alofa nei, $300. Le vea, se wa ule kua i lunga. Lea wa faa, ko inga roka ko waso. Wa ka pau le fio mai. Lea ka mawhai aku, le kumaro. Awa ke pere ros whako inga wa ngungu. Ya. Awe ke pupo. Aloia yo whai wa manga e kabui. Le meo le prop la kapi, e ma losia e le se meo whale kong. E whakat, awa whako lea. La ua whionga la uli le mari koa. O le kai ka inga o le vaenga o malia le loko. Mako whalongo longo i so sa kuluinga. A fifio i sa la whai, puleongo i sa la whai. A fifio mai upolu ngei. Ma lo whako koa. Whafkai sa ungoa. Walongo i kingo makangi le lei le ngei aso. Whafkai kele lava. Whapele o le ka ofi o le apio ako kamaia.
o le ko fa lea o lau fionga kai kai fongo wa ka penga inga le kumalo Har. Mumori aku le kasi le afe kala. Tau pong kalay. Lau sunga le pali kele. O mamalua po wesi mo po koa. Le mawhai o ngā wesea ma le kungu. Langa o le mea ngā kaungu i ai le loku. Ngā mako mangaku lea malor whakoa koa. A le kala kavui. You the only one speaker of the house that we know. La kau mawhai aku. Whaaloalo. Ole, ke kusi le lima se lau. Wa le afioako ainga ia, pa ia o le kumalo. Mulpola, whainga kālanga oil kausala ole. Ole vaenga whau whai. Pa pelea, la kaum whai aku se ko whai lau fionga. Umoli aku ile lima se lau kala au paunga oi te ku banga nga ngai ki pusi ate ele ai malisi ki pusi ngai amol moli paunga la nga yo me ngai yo ke am kavui Ingingiva mapungi alava, ngai ke si le fia. O ke wha moe ya ki oia warka ngofu ka ainga lea fia kule. O ngā whapea leo ra kaufu. O re ko wha leo lau a fionga kofi whaadeu. O se mea leo o ka penga inga. Pa kasi marka ainga I wailele ngei. Ko ngā ngau mai lai. O lau ke kusi lea, kasi lea fe kala. Se fa mole po isi o ko finga o sonia. Oi foi lengo. Oi foi lengo. Telefono. Ya. Langa ngai ke lu mafuka ma si o ko finga. I langa mau kuai sakalo. O le fionga ia whatiri ko mai kai. Whapelea o le mea lofa lea. Ki le whongo koru se lau ka la. Kau ala aku le kua whingi. La mea. O alo aku il whai unga o le wha moe moe ngei. O lea sa whikalai lea la kaua. O lea la lau kango kau whai aku singa keunga. Pei o ngai ai le whakalainga. O lea la kaua o sa moe le oinga ka hui le kau kala. Aue ke popole. Ai whapea lau kala. O le isumu po le iole leanga kala ngoa iai. Kaimi o ka asau o li I ka ngaka. Upu mongi na ngā. A o le awalea. Wa ke amai fiki. Ka oko I wailele. Pa pea leo sa mako kala. O le awal ngā ngā sa kia le iole. Wa makuangi ngiva. Wa le ai se mea koe mawhai. Wa ngā re ka wale wale. O ngā kau lea I le kolo. Ko whaku le iole e sua malie. O ngā koe whawhangu le ilo ngā nganga. Ma koe pupula o ngā maka. Pa pea la se upo ke mkavu ia le whaia kua. Le ko whaare vaenga whau whai. La uli.
Sa ngingiva le whainga malo. Upu maungi ngā. Le ko se fulu lima lea ngai sa ungo iai. Nga makua ngingiva ia sa moa. Waka vale vale ai solo. Wale maua. Se kongu. Ai pe kai. O le wako wa fio mai ngingiva mapungi ala wā. Le kolo la ngā. E whāsua malia i lo kofi ngalo. Le kolo la ngā. E iei le sua malia o le alofa o le kua. E fola wai i langi mā. Le paia o le vaenga whau whai. O le ko whāringei o le vaenga whau whai la kau whai. Le a se mea ua maua ingingi wampungi ala wā. E kama ia e awhio. Wo ule ao ai, wo ule kapa e tesi kulanga. Le lua awhi lea. Mo mori a koe ko whaal vaenga whau whai. Le vea. E mangkua upunga. Le uko o markolo. Sua mali ai me uma. Ma le alofa ma le angalelei o le kua. Ma ingingiva mpungi ala wa. O lou lafo lea. E kolu se lau kala. Ia, upu ke mkavu ia la foi mai. Ia auma, ia onga waku leai koko le kumalo. Pa uma kua ngei fiafi fafkai. Malo. Malo kavui kalai. E kula fa pengei. I le maunga nganga i whaila unga o le kungu upe a whafsangai. Ai mga kua i lo loko le senga le kui mangua. Pe mainga ua whanele le senga le kui mangua. Ua lele le senga i le wākina kia. Nga koe fo i a le senga i le pai walu. Pe mainga whakia ia le kui mangua. Inga ua lele le senga maku le pai walu ma ifo i le kui mangua. Pe mai e po ao ifo pe o swafa o ka maloa la inga le kai. Ai sea, ma lia le loko a le senga i le kausinga le kui mangua. Whapenga foi manga kua i lo loko. Inga ole a foi mai mari e koa i whangua. Whapea upo le mari e koa le kui mangua. O le au mai kau ma le kokoa. Wa e wha e la waku o miki loa. Wa momoli mai la waku o a koa. Wa o ai la waku o le vasalo loa. O le wa e ami. Wa ai wo ai. Ai ka lo whae kui mangua. Po le ase mea a kali ai lau sua. Wa mai upu ale kui mangua. Maria koa. E leo le aku. E leo le aku o a koa, e leo le aku o le vasalo loa, e leo le aku o miki loa. A olo ua lofa ua mongi. Vai maunga e. Kalo whae. O le aua. Malia le papa i ngala. Malia le papa o le whakolkolo ngā kama. Kalofa. Kalofa ua, ulu fia o kou au. Kaua inga fia, sa ungole, sa lalkama. O aku isunga manua mangwae va pe foi sa pod. Fekalai foi li ma, kai musola. Ai mai so ko e fia. Le foi o fai o kalenga ya kavui. Ai ave ale fa mo le va ngfa u fai. Le fionga ya valas. E ka kua. O le alo le kele. O ngā whaumanga e kala ka kokinga ni o fiafi. O le ua mau le api o rang whai. Malo sau ngoa. Papea rea. E o le mea alofa rea laule o le maile koa ma le rang whai. E lima se lau tala. Kai.
Ia lau fionga le sawali lau fionga le niu. Ai. Lo makuan nga ngalak. Ia lau fionga sawali lau fionga le niu. Ia whaftai o le mea alofa leo tapenaina sunga launa le malitoa. Ia. Kai. Ai o le kako vaenga whauwhai lau fionga le kefong. Ia whapena foi. Whaftai le. Maftanga le yasu. Ai sa mo mika. Ya. Ya lal kama. Ya malo kulei sa ngol ke musola. Ko fale. Tai le mga kui. Kapau o le kumalo. Ya wa mau le sunga lau le malitoa. Pa pe foi le faltua mano foalo. Awalo la lupe falele le sunga ya tangia ya e lima se lautala. Kai mga kui. Au whengaruenga. Ya, ku sa mau po le ainga sa leo kama, ainga sa ngase, ya malof kalai kai musola fa kai lo ko mau malo ko musia, ya ole lea ya le fo ka penga ke kusi wale, pa yo ka ko ainga. Ya po yeli lo sungal kai fongol ka kongu. Leo mau sunga launa le malitoa. Ia whape foile. Masiofo. Ia. Me alofa mo lau fionga. Ia. Kua maku. Ia ole. Tau se lauta la leo lo lafo ua. Tapenaina sunga launa le malitoa mal. Tai. Kultua. Ya, bean fayatu talayo limanta musola fai mafonga tulai popo ma tulai popo ya malo teu fatupu ma teu fatamali ile tau failoa ai ngotupu lo to mau ma lo to musia ya olewa tapenaina sunga laule malitoa ya mese foi o le fatua por masofo mese la ngali ya mese foi le fatu le to sa motas ole lua fele nei moltatu wainga. Ole fiongar fong telai kapali mo le ainga sa leo ta masanga se i la fionga i lauli i o leo maau e tolu se lau tala. Tupai sai masi mo la fionga ya ai ono ai ono Samoa. Ya, mulino, ya leo yele, me alofa. Ole fionga ya mulpola na rosa multina matua ya Sina Antonina. Ole fionga le valasi ya elua se lautala. Ole fionga ya Toilupe mole Tato tina ya Sina por fionga le valasi e tolu se lautala. O le fionga tato sui whaolioli ia wale nei paia inga mo turi au pupu fata ia rewa maau le sereni e lua se lautala. Turi au pupu ole a te vui e ma se voi tu sa mauma sa le por ole a tam fa ya tu se me alofa fa te va ale la ule le mane to le matu te tai e se le ainga fa tu tu le tu sa o tasi fa pe voi le fio le fong ftalai o lo to fa te mali e tasi le afeta la o le to fa e tasi le afeta la. O loutou pasese e wha afeta la. Put together it's 6
$6,000. $6,000, 1 dozen sa vote. Mo tātou sui whaolioli, ia mo le ainga sa leo tā, masanga se, o lea ua maau le tolu se lauta la. Ia, na whionga ia. Paunga. Ia, malo lai te o e alea sa, paso soa mai o tātou tukto, ia malo ale, mo le ngā luang whai whawhai ngofia il tā whiawhi. Ia o lau lafo lea 5 se lauta la. Ia, le voto ia lau lau whionga le, ala tamama. Whionga ia mopsua, o maau lau le manitoa, mai se whantua 5 se lauta la. Ia, alu leo sa mātou tala foi mai. Mātou te asu atu vai mānui puenga. Yo lea foi sau tau sila le tau. Sau tanga i se tau mwhai atu al te tai ma le vang whau whai. Ia tō whamalie. Tō whama. Ole. A inga o sunga laula mani toa molona inga sa leu polu. Ia leua maaule 5 se lauta la molto a inga sa leu polu. Ia bea ona mātou whai atu. Ia whaftai mo lautou maau ma lautou minusia. O le mea sa ua levan fia o. Au alo rata ko maftanga. Wale fia o. Ana whapea e lama me tō whai, la mātou momoe, ia e uilea. Ia, whaftai tele a la mātou tali atu i loutou maau ma loutou minusia. E ala le pese lea, ama ia, su mai lea, fio mai lea tia kono i whauma. Tangisia e la ulu o se vai, no. Ia, tuturai mai, tuturai mai. God is good all the time. Ele leile tua, taimi uma, taimi whapenei. Ia maile ia se pate vi ai le tua, pakai. Ele a tātou te talo. Ile swafol to mama le alo mo le nganga po ia. Amen. Awa lava ne ia te matou le tua. Awa lava ne ia te matou. Ai a fo ia tu pere viinga ma le whamanu ia te oe. Awa o lele lava ua mata no nofo lau whanau. Ua sila mio. Ona o lau le lei wei tāpena ina mo i matou. Whatino ai le matou feilo inga ma le matou mautang. Ia vi ia lava lau fio e whavavau. Ma ia whamanu ina pere lo lava suafa sides.